Сайаҕас санаанан салайтаран саҥа күммүтүн дьэ үөрэ-көтө көрсүөххэ. Бүгүн сэрэдэ тохсунньу 13 күнэ. Уонна бу студияҕа Михаил Сергеев. Айта Константинова түһэ сатына күндү көрөөччүлэрбит, онуттан сэргэх сэрэдэни тэҥҥэ бииргэ хаҕалыаҕа диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ барыгытын көрөөччүбүтүн бүгүн саҥа дьылынан эҕэрдэппитин баарабыт. Ол курдук бүгүн эргэ истииринэн ахсынньы 31 күнүгэр бүгүн күммүт. Онон бүгүн биһиги саргылаах саҥа дьылы көрсөр күммүт үүннэн онтон бүгүн онуттан бile баҕа санаабытын этэр күммүтчэ. Бile хыттыкпыт анныгар 12 баҕа санаабытын хуруйан бараммыт угабыт уонна хасса-хассарда үс саамай дьэ туолуохтаах баҕа санаа тарданлахтаах. Онно 12 баҕа санаа баар дуо? Баар бөҕө булаайа. Онтон дьэ сыттык анныгар урут уруккуттан кыра эрдэхпититтэн бэйэбит баҕа санааларбытын хуруйан бараммыт хасыны күнүгэр үс баҕа санааны тардан ылааччыбыт дии. Дьэ онтон Эйини тулааччыны сеппин. Ээ, Михаил. Ол бэппин ол хури буппун да дөбөппүн хадар 12 баҕаһанааны хоруйуохха наада өссө токуйдуохха наада 12 баҕаһанааны. Итини бүгүн биһиги дойдубутугар бэчээт күнэ бэлэтинэр онон быйгеҕэ үлэлии коллегаларбытын барыгытын ититигистинник эҕэрдэлиибит. Итиэн оттон история быһыттан сэгэтэн көрө боха бу күн тыһынчаҕа 172 сыллаахха Россияҕа күнү дьылы кэтээн көрөр улууспа тэриллибит. Бу күн наука эйгэтигэр кандидат степени олохтоммут. Дьэ, онно бу күн төрөөбүт күннээхтэр да бааллар, бэлиэ түгэннэр да бааллар. Онон биһиги бу Михаил эппитин курдук биир идэлээхтэрбитин бэчээт күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ, биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннуттан билигин халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилэбиссэхэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 49 5 күнүһүн 41 49, илин эҥэр 48 54, күнүс 47 49 градус тымныы, соҕуруу сарсыарда өттүгэр 33 35, күнүһүн 29 30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 48 52, күнүс 36 43, Өлүөнэ Антарктитынан 45, күнүһүн 41 2, арҕаа улуустарга 37 44, күнүһүн 29 37, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн астарда 4 1 5 градус тымныы, күнүһүн 31 42, Дьааҥы улуустарыгар 34 9 54, күнүһүн 36 48, Хотугулар улуустарга 34 41, күнүһүн 32 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 50 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күнүс аты куораппытыгар кыракый тыаллаах күнүһүн 4-6, 4-8 градус тымныы буолара күүтүллэр. Манныгы манныгы ахсыс кылаас оҕолоругар 13 чыһылаттан хаҕалаан 98 күнүгэр диэри дистанционнай үөрэх биллэриллэн турар. Бүгүн халлаан тымнытын сибээстээн 9-11 кылаас оҕолоругар эмиэ активированнай күн биллэрилиннэ. Ити курдук оттон салгыы айантан иһэбит сарсыарда туох солуннааххытый диэн оттон саҥа утуйан турбут киһи хайаан даҕаны ыйытар билигин республика сүрүн сонуннарын билиэххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Өрөспүүбүлүкэ таһыттан кэлбит учууталлар уонна үөрэнээччилэр коронавируска тест туттарыахтаахтар. Саха сирин тас регионнарыттан кэлээччи үөрэнээччилэр уонна учууталлар үс күн устата коронавируска ПЦР анаалыһын туттарыахтара. Бу туһунан үөрэх министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Анаалыс түмүгэ кэлиэр диэри изоляцияны тутуһуу ирдэнэр, үөрэх кыһаларыгар санитарнай ирдэбили күүһүрдүөхтэрэ. Үөрэх саҕаланыан иннинэ оскуоланы, кылаастары толору сууйар, дезинфекциялыыр ирдэнэр. Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн 61 баһаар бэлиэтэннэ. МЧС Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, баһаардар уоту, оһоҕу, уотунан барар тэриллэри сэрэҕэ суохтук сыыһа туттууттан барбыттар. Тохсунньу бастакы күнүгэр Дьокуускайга икки баһаар түмүгэр икки киһи өлүүгэ өлүүтэ тахсыбыт, итинтэн биирэ табахтан барбыта быһаарыллыбыт. Тохсунньу алта күнүгэр Хаҥалас улууһугар тахсыбыт улахан баһаар түмүгэр 12 техника, гараас уокка былдьаммыттар. Тохсунньу сэттэ күнүгэр Горнайга киһи дьалаҕайыттан гараас, тыраахтыр умайбыттар. Буруйдаах илиитин төбөтүн уокка сиэппит. Сыл саҕаланыаҕыттан баһаарынайдар үс киһини уоттан быыһаатылар, итиэннэ сүүстэн тахса киһини уот турбут сириттэн куоттардылар. Тохсунньу онус күнүгэр Дьокуускайга Горькай уулуссатыгар элбэх этээстээх дьиэҕэ турбут баһаары бохсууга уон техника, 37 Дьокуускайдааҕы баһаарынай быыһыыр гарнизон үлэһиттэрэ үлэлээтилэр. Муома национальнай парка тэриллэрэ былааннанар. Айылҕа харыстабылын министрэ Сахамин Афанасьев Муома улууһун баһылыгын Иван Павловы кытары көрүстэ. Өрүттэр Муома национальнай парканы тэрийии туһунан кэпсэттилэр. Муома улууһугар Муома национальнай парка республика суолталаах, чыыбаҕалаах ресурснай резерват тэриллэллэрэ былааннанар. Халыма федеральнайдааҕы трассаҕа муус суол кыамтатын улаатыннардылар. Тохсунньу 11 күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Өлүөнэ эбэни туоруур суол кыамтатын 10 тоннаҕа диэри улаатыннардылар. Ол курдук Алдан эбэнэн 365 километрдээх Хаандыга Мэҥэ Алдан хайысхатынан 30 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайытынан 10 тонна. Бүлүү суол управлениета айан суолугар куттал суоһаабатын уонна муус суолу харыстыыр сыалтан техника кыамтатын нуорматын тутуһаргытыгар ыҥырар. Сыл бастакы уон күнүгэр Саха сиригэр 298 оҕо күн сирин көрбүт. Итинтэн уола 148, кыыһа 105. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн Горнайга игирэ оҕолор төрөөбүттэр. Үүнэр өрөбүллэргэ Саха театрын сыанатыгар Кус көҥүлэ диэн спектакль премьерата буолуоҕа. Ол курдук драматург Александр Вампилов айымньытын режиссер Сергей Потапов туруорда. Айымньы дьиэ кэргэн сыһыанын, киһи олоҕор устата санаатын-оноотун ыраастаныахтааҕын туһунан кэпсиир, ол гынан баран хас биирдии көрөөччү туох эрэ саҥаны, сонуну арыйыаҕа. Маныаха ураты суоллаах-иистээх режиссер тус көрүүлэрин киллэрэн, айымньыны ситэрэн-хоторон биэрдэ. Сүрүн оруолу артыыс Альберт Алексеев толоруоҕа. Особенно эр дьоннор сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын бу спектаклы. Кинилэри таарыйар проблемалар, ис санаалар бу спектакльга иһэҕэ көстүөҕэ. Сергей Потапов поклонниктара билэр буолуохтаахыт кини бэйэтэ туспа уочарын. Мин олус тем сөбүлүүн Сергей Потапов спектакльлэрин. Манна кыттарбыттан дьоллоохпун. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуон көрсүөххэ диэри. Биир дэлэхтэрбитигэр махтал буоллун. Салгыы. Отон дьэбин салгы биэрбитин ыытан иһэбит курдук аҕыс 94 279 22 62 нөмерге бэйэҕэ тилдьиттэргитин ыытаарыҥ оннуттан биһиги көрөөччүбүтүн ыытыахпытын баҕарып курдук билигин дьэ таҥхалыыр кэммит үүнэн турар маныаха дьэ төһө таҥхалыыгытый төһө инникигитин тымтыктанан көрөөччүгүтүй анаатын үлэстэриҥ уонна дьэ ордук ханнык ньыманан эһиги таҥхалыыргытын биһи билиэхпитин баҕарабыт Бу биһиги экраммытыгар көстөр WhatsApp нүмергэ бэйэҕит санааларгытын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Эн ордук ханнык таҥханы итэҕэйэҕиний? Тоҕусанан тугу гынааччыгын? Дьэ, уо мин олох гыммаппын мин оннуки. Интикен турданан көрбөппүн. Тоҕо биле быһаттериэхпин тарамын да бүтэр чахадара хадара билин наһаа таайтарылаах таҥхаа киһи наһаа долгуйар дьордук олиһин эннигин эрдэттэн быһаттериэхпин баҕарбат буолам инник интикини тымтыктанан көрбөппүн. Арай биирдэ хаһан эрэ күлүк көрбүтүм. Күлүк көрөөһүнөттөн эби арый даҕаны туох оҕусти киһи куттаммакка иһин оттон Отон ол да көрө куттаммытым ээ. Наһаа барытын көрдөрбүтэ ол иһин онну көрбөт буолаатым. Онтон дьэ сулустарбыт этиилэринэн хидэтэр көрөөччүлэр биһиэхэ бааллар. Онон билигин биһиги гороскобу көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Оҥорбут үтүөҥ иһин улаханнык хайҕаныаҥ, махтал тылларын истиэҥ. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, саҥа санааларгын тутатына этэн ис. Оҕус бэлиэлээхтэр. Куһаҕана суох күн, урукку алҕастаргын хатылаама, сүрэҕэ суох буолууттан сэрэн. Игирэлэр. Эрэммит киһигиттэн соһуччу кэлэйиэххин, хомойуоххун сөп. Олоххор улахан уларыйыылар күүтэллэр, ол бэйэҕиттэн улахан тутулуктаах. Рак. Күүстээх ханаалаах, бигэ эрэллээх буол. Бириэмэҕин халтай кэпсэтиигэ, инники былааҥҥын ырытыыга бараама. Киһи барытын өтө көрөр кыаҕа суоҕун өйдөө. Хахай. Сырыыгын элбэт, саҥа дьоннуун билис-көрүс, барыларын кытта үтүө сыһыаны олохто, саҥарар тылгар болҕомтолоох буоларыҥ ордук. Кыыс. Тулалыыр дьон эйигиттэн үгүһүр дииллэр, ону толоро сатыыртан эстиэҥ, хас биирдии тылгар биэрбит эрэннэриигэр эппиэттиир күнүҥ. Ыйааһын. Болҕомтоҕун үлэҕэ эбэтэр күннээҕи түбүккэ ууруоҥ. Ханнык эрэ ыксаллаах түгэни мунньуллубут дьыалалары быһаарарга күһэллиэҥ. Күүскүн наардаан тутун. Скорпион. Күннээҕи түбүк бүтэн биэрбэт эбит. Сүрэҕэлдьээбэккэ туруоруммут соруктаргын толоро сатаа. Охчут, эбии дохуоттанар туһунан сонун санаалар киириэхтэрэ. Дьиэҕэ баар ил-эйэ эйгэтэ күннээҕи түбүктэри чэпчэкитик толорорго, һынньанарга кыах биэриэ. Чубуку, уустук соҕус күн, сорох былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ. Кимтэн да өйөбүлү күүтүмэ, саҥаны ылсыбакка, күннээҕи үлэннэн дьарыктан. Күрүлгэн, Эн ситиһиилэргин бэлиэтии көрүөхтэрэ, бииргэ үлэлэһэр туһунан этии киириэн сөп, былааннаммыт айан табыллыыһы. Балыктар, көхтөөх күн, кыраттан айманыма, буола турары чугастык ылыныма, дьылабый көрсүһүүлэри бу күн анаама. Ити курдук гороскобунан сирдэтэн бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн баҕаран тураммыт, салгыы биэрибитин ыытабыт уонна оттон тэттик сонуннарга киирэбит дьэ туох уларыйыылар, туох сонуннар бааллар эбитий? Ол курдук сокуоҥҥа үгүс уларыйыылар тахсылар, 91 күнүттэн холуобунай кодекска киирбит уларыйыыларга олоҕуран, интернет ситимигэр билэр-билбэт дьону холуннаран, баһааҕырдан суруйар дьон миэрэҕэ тардыллыахтара. Урукку өттүгэр дьону холуннарыы иһин миэрэ ылыллыбат этэ, арай атын киһини баһааҕырдыы иһин кыра ыстырааптаах буолааччы. Саҥа сокуон олоҕуран холуобунай кодекс 128 биир ыстатыйатыгар холуннарыы икки көрүҥэ чопчуланна, ол курдук интернет ситимин нөҥүө киэҥ эйгэҕэ холуннарыы уонна биитэр бөлөҕүнэн дьону холуннарыы диэн буолла. Интернет уонна сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэ нөҥүө холуннарыы иһин икки сыл хаайыыга биитэр 2 мөлүйүөн ыстыраапка бириигэбэрдэниэн сөп. Үлэлиир балаһыанньаны туһанан тарҕата тарҕаттаҕына үс сылга хаайыыга биитэр 3 мөлүйүөн солкуобайга ыстырааптанар. Өскөтүн туора киһини кутталлаах ыарынан ыалдьар диэн сымыйа сураҕынан холуннарыы иһин 4 сыл хаайыыга уонна 4 мөлүйүөн солкуобай ыстырааптаныахтарын сөп. Күүһүлээһиҥҥэ уонна имэҥҥэ өттөйүүгэ холуннарыы иһин 5 сылга хаайыыга биитэр 5 мөлүйүөн солкуобай ыстыраапка барыан сөп диэн Онон ити курдук интернет ситиминэн баар буолааччы, Баар маннык буолааччы. көстүү, хобу тарҕатыы, манантан бу билигин дьэ миэрэҕэ тардыллан сөптөөх диэн буруйуон иннинэ толкуйдуохха наада. Биирибитин салгыбыт салгын температурата 15 градуста уларыйда, уларыйар түгэнигэр киһиэхэ комфортнай условияны хааччыйар саҥа таҥаһы учуонайдар айдылар. Ол курдук бу таҥас икки өттүлээх, биир өттүнэн биир өттүнэн төттөрүтүн сөрүүн температураны хааччыйар. Дьэ ити курдук саҥа технологияларынан туһанан билигин Сахабыт сирин оттон даҕаны бу күнүгэр-дьылыгар сөптөөх бу таҥас айылыннаҕына олус үчүгэй буолуо этэ диэн эрэнэбит. Дьэ сайынын сөрүүн, кыһынын бу киһини ириэрэр бу кылаас таҥас баар. Бэттээхи таҥастар баар буолан иһэллэр, онуттан биһиги даҕаны условиятыгар бу таҥас бэккэ диэн бастар буоллаҕа дии. Эрээттэн биһиги дьоммут сэргэбит инник хаҥа таҥаһы кэтэһэн олорбокко туру турукуттан дьэт ылааһы тутар таҥаһы айан олордохтор ич. Хоба аҥардас табатыһыттан даҕаныллахха дии. Онтон билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт, студиябытар ол курдук ийэ хапытаалан туһанан иэһи төҥүнэри туһунан биһиги кэпсэтиэхпитин баара, ол курдук Аргыс кредит директора биһиэхэ Ольга Прокопьева ыалдьытыр, Ольга Түһэстэнынан. Үтүөһэстэринэн саҥа кэлбит сылынан Саҥа сылынан, саҥа саҥа саҕахтарынан. Дьэ бу ийэ хапытаалын туһанан иэһи төннөрүү диэн бу хас биирдии ийэ даҕаны интириэһиргиир ыйытыыта буолуохтаах. Дьэ хайдах ону гыныахха Бу ийэ хапытаала биһиги дойдубутугар баар буолуоҕуттан бу улахан сүдү көмө буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону бу ийэ хапытаала федеральнай хаччы буоларын быһыытынан кини сыаллаах-соруктаах туһанар. Ону бу аргыс кредитка кэлэннэр пайщик буолаллар. Ол ол эбэтэр бу маннык холобур ылан көрүөххэ. Ивановтар диэн дьиэ кэргэннэр бааллар эбиттэр сөп. Кинилэр икки оҕону оҕоломмуттар, сертификаттарын ылбыттар уонна бу дьиэ туттаары бэлэм сылдьаллар. Бу дьиэ тутталлара кинилэргэ ИЖС диэн анал, анал сирдээхтэр эбит. Бу сирдэри кинилэр дьиэ туттуохтарын баҕараллар. Ону оҕо үс сааһын туоларын кэтэспэттэр уонна аргыс кредиккэ кэлэллэр. Онно ол кэлэн бараннар этэллэр, биһи дьиэ туттуохпутун баҕарабыт, эһи хайдах биһиэхэ көмөлөһөҕүтүй дииллэр. Онуоха маннык диэн буолар. Бастатан туран, бу ИЖС дьиэ учаастага туох даҕаны обременениета суох буолуохтаах. Докумуон барыта илиибитигэр баар буолуохтаах, ол эбэтэр кэргэннии буолуу туоһу суруга, оҕолор төрөөбүт свидетельстволара, ИЖС-пыт дьиэбит учаастагын докумуона, саҥа выписка госреестртан хэп, уонна буоллаҕына свидетельство о материнском капитале баар буолуохтаах, хэп, бу туттулла илик буолуохтаах. Оччотугар буолана аргыс кредиккэ кэлэннэр кинилэр икки ыалга биһигиттэн харчыны иэс ылаллар. Ол эбэтэр дьиэ тылаһалга, эбэтэр дьиэ туттарга. Хэп, оччотугар булаана кинилэр 493 тыһыынчанан муҥурдаммаккалар эрээри, 800 тыһыынчаҕа диэри харчыны иэс ылыахтарын сөп. Ол онтон 493 тыһыынчатын барыта сделка барыта баттаһан, договор барыта оҥоһуллубутун кэнниттэн пенсионный фонд төптөрү биһиэхэ ыытар. Бу Ивановтар дьиэ кэргэннэр дьиэ тутуннулар, материнскай капиталлар манна ыыттылар диэннэр бу ыраас чистая сделка буолбут диэннэр бигэргэтэннэр биһиэхэ хаччыларын төптөрү ыыталлар, оччоҕуна иэстэрин суммаларын аҥара хабыллан хаалар. Бу маннык туһананнар бу биһиги үлэлиэхпит материнскай капиталынан үлэлиэхпитин үлэлиир түмүкпүтүнэн номнуо сүүстэн тахха ыал Саха сиригэр дьиэ туттан уже киирэн олороллор. Ону ону таһынан отто уонна биһиэхэ пайщиктарбыт дьиэ-уот атыылаһарга, туттарга хаччы мунньаллар. Оттон аргыс кредит ханатан эттэххэ. Икки өҥөнү оҥорор Саха сирин нэһилиэнньэтигэр хаччыны бырыһыаҥҥа мунньаллар эбэтэр хаччыны төптөрүтүн иэс ылаллар. Ол иһигэр материнскай капиталынан сабыллар, иэс эмиэ ылыахха сөп. Ота иэс ыллахпына төһө бырыһыаннаах буолар? Бу манна буллаҕына бастаан утаа төлүүрбүтүгэр төрдөн биир тыһыынча курдугу төлүүбүт. Ол ол төрдөн биир тыһыынчабытыттан иэспит сабылыннаҕына хүрбэ алта тыһыынчабыт төптөрө төннөн кэлэр. Бэйэбит бу бу сделканы оҥорсубут киһиэхэ хүрбэ алта тыһыынча төптөрү төннөн кэлэр. Вот. Итини барытын буллаҕына билигин мои документы нөҥүө барытын регистрацияланар. Туох даҕаны онно киһи куттаммакка эрээритин барыта табыллар эрээритин бу ИЖС-пыт учаастакпыт биһиэни ыраас буолуохтаах. Ханна даҕаны биримиэтэ суох буолуохтаах. Ону туоһулуур докумуоннары аҕаллаҕыныттан бу иэһи ылар буолар. Ылар. Аны бу Дьокуускай куоракка буолбакка улуустарга бар Улуустарга эмиэ ылыахха сөп, онно эмиэ ылыахха сөп. Ханада эттэххэ, биһиги улуускар маннык улуустарга барбыт Орто Халымаҕа, Баатаҕайга, Өлөөҥҥө, Белай Гораҕа, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Майаҕа уонна Дьокуускайга икки офистаахпыт. Филиалларгыт Аха, уонна Дьигээҥҥэ барбыт. Ээ, наһаа үчүгэй эбит. Чахчы ити ордук хоту сиргэ ытыбыгастаахтык тэриллэр. Оттон билигин бу били киһи үгүстүк кэлбэт барбат, дьэ бу пандемия кэмигэр Оттон ону онлайн игин оҥороххо сөп. Онно хада бистэлэри? Оттон телефоммут нөмеринэ тут 2 2 2 0 0 эрийэллэр, эбэтэр Инстаграм сирэйбитин буланнар аргыс кредиттин буланнар суруйаллар, оччоҕуна биһи тутатына бартын баһаараммыт кэпсээн биэрэбит. Бу хаҥа киирбит эһиэхэ көрүҥ дуу, эбэтэр Баар этэ. эрдэтинэ баар этэ Эрдэтэ баар этэ. Ээ, төһө Уже киһи туһанна? сүүстэн дахха Сүүстэн ыал тахха уже диэн. туттан олороллор. Бу Харская көстөр туттан олороллор. Ол үчүгэй дьэ тутуулаах дьиэлэри биһи көрөбүт, онно чахчы даҕаныттан Ким чаһаны дьиэлэниэн баҕарбат буолуой? Оннук. Чаһана дьиэ оттон киһи баҕа хас биирдии киһи баҕа наада буоллаҕа дии. Киһи атаан мунньуммат түҥэтигэр оҕобут баар буоллаҕына, үһүн туола илик буоллаҕына, пенсионный фонду кэтэспэккэбит эрээри маннык кэлиэххитин сөп диэн ыҥырабын. Ону билигин урукку өттүгэр чахчы үс сааһа индиэн туора хааччахтан это билигин ону хааччах Ол пенсионный фоҥҥа барар буоллахха тутатына. Напрямую пенсионныйга барар буоллахха үс сааһын кэтэһэҕин. Онтон үсэһэн кэтэһиэххин баҕарбат буоллаххына, кырдьыктыы дьиэҕин туттуоххун баҕарар буоллаххына, биһиэхэ кэлиэххитэрин сөп. Онтон маны ыйыппыттар дьиэбит бу размерынан, дьиэбит тутула онтон тутулуктаах дуо диэбит. Оттон биллэн турар материнскай капитал буоларын быһыытынан хин биир хас биирдии дьиэ кэргэн кытты чилиэнэ бары долялаах буолаллар. Потому что бу ийэ эрэ капитала буолбатах, семейный капитал диэн Ол иһин хас биирдии оҕоҕо, кэргэҥҥэ, кэргэтниилэр бары маннык долялаах долялаах буолаллар. Долялаах буолаллар. Оттон ол гете бу ийэ хаптааттан рейдердэх хобото көннөрү иэһилы. Ону ханнык сыалга биэрэҕити? Дьиэ туттааһыныгар эбэтэр дьиэ атылаһар түгэннэригэр. Атыылаһар эбэтэр туттар буолахтарына биэрэбит. Атын сыалларга биһүлэлэспэппит. Итиннэри. Ити иккигери. Өссө туох уларыйыы баарый? Оттон биллэн турар билигин бу суммата уларыйар уларыйан эрэр дии. Ийэ хапытаалын кэнэ итини улаана биһи хайдах суммабыт төһө үрдүүрүн, хайдах буолуохтааҕын биллэн турар биһигини контроллуур СРО содействие тэрилтэбитин кытары үлэлэһэммит, Центральный банк көҥүлүн ыламмыт уонна пенсионный фонду кытары тэҥҥэ үлэлэһэбит. Ону барыта бигэргэммитин кэнниттэн, онтон бу бу ый бүтэһигэр диэри кэлэннэр ыйыталаһаннар үлэлэһиэхтэрин сөп. Онтон ити үрдээһинэ баар дии. Үрдээһинэ бар. Ийэ хапытаалын үрдээһинэ маныаха булана ары бу эрдэһин кытары бу кэпсэтэ сылдьар кэмнэригэр онтон хачыта түһүөр арай хуумалара ол дьэ үрдээн хаалла. Оттон билигин уже үрдээбит диэн дии. Ол аата уже үрдэммит суммаҕа үлэлэһэр буоллахпыт дии. Очон туката кинилэргэ биле нуччалай тэхэ первоначальный бастакы төлөбүр курдук болар буллаач. Уох, кинилэр кинилэрэ биле холобура маннык гынааччылар. Толору ийэ хапытаалын сумматын ылаллар, эбии хаччыны ылбаттар. Хэп, оччоҕуна булааны кинилэр бу ийэлэрин хапытааларын барыта сделкалара хабыллыбытын кэнниттэн хаччылары биһиэхэ кэллэҕинэ займнар сабыллан хаалар. Аха, оччоҕуна булааны кинилэр буоллаҕына төрдөн биир тыһыынча төлүүллэр уонна ол оннук хаччыларын ылаллар. Ол онтон төрдөн биирдэртэн үсү балталара кинигэ төннөн кэлэр төптөрү. Барыта сабыллыбытын кэнниттэн. Дьэ Ольганы түмүккэ үлэлии бириэмэбитин санатыах Оттон биһи Ханна сиһилии билсиэхтэрин сөбүй? 32 биһэникки нулнул, эбэтэр Аммосова уон аҕыс үс дроп түөтен офиска Дьокуускай куоракка уонна оттон үлэлиир кэммит хаса тоҕустан киэһэ айттаҕа диэри, пятницаҕа хасарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри. Дьэ, үлэ чааһа саҕанар олоҕо айах бириэмэ хаалбыт. Ольга Бүҥкэлэн Ычытаабка эйиэхэ махтал. Өссө төгүл саргылаах саҥа дьоннон эҕэрдэ. Онуттан дьэ, бу курдук үгүс дьиэ кэргэҥҥэ үөрүүнү көтүүнү бэлэхтии турар баар. Махтал. Оту биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук Уһук Илиннээҕи ипотеканы ыларга дьэбилин биһи сүбэлэри билиэхпитин баҕарабыт ол курдук Уһук Илин ипотеканы хайдах ханнык докумуоннары туттаран ылабыт Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетыгар сиһилии көрүөххэ. Баҕана холобура ти дальневосточный ипотекаҕа элбэх паайы ыйытыы. Заявка им бөҕөтө киирэ турар хөп, киирэр. Оны мин ти эдэр ыалларга сүбэлиэхпин баҕарабын. Холобура, эһиги күһүн игин киирэргитин уже планныыр буоллаххытына, уже билиҥҥэттэн, январьтан уже саҕалыаххытын наада. Холобура, бастаан буолан туохтан хааланарый дии. Бастаан дьон баһарынан бэйэм участоктаах бэйэм участокпар туттабын дуу или же бараммын участок атлаһан бараммын туттабын дуу диэн хэп холобура ону ону баһарыныаххытын наада ону баһарынан бараҥҥыт уже ипотекаҕа заявкаҕытын биэрэгде бэлэмнэн киирэн бараҕыт хэп холобура выдачаҕа дылы примерно эти подрядчикка дылы тиийэригэр холобура примерно 2 ыйын баранар хөп. 2 ыйы барыта документ оформляйдыргытыгар баранар. Биир ыйы быһа холобура одобрениятын ылыаххыт, токуйданыаххыт, онтон иккис ыйгытыгар полностью оформление барар хөп холобура ити ылбыт участоккытын или же бэйэҕитигэр баар участоккытын дальневосточная ипотеканан банк иһи документын көрөр ди. Ол көрөрүгэр холобура иһи эрдэттэн иин ити момеҥҥа сметаҕатын иин уже утверждайдыгыт, сметаҕатын көрүнэҕит, бюджеткытын расчеттуугут. Итинне барытыгар примерно 2-ттэн 3 ыйга дылы бириэмэ баранар хөп. Холобура чэ оннук баһаарынныгыт, бартын оҥордугут, үс ыйыгар бюджеккытын баһаараҥҥыт уже подрядчикка хаччы түһэр дии холобура түспүтүн кэннэ уже этап строительства хааланар хөп этап строительства примерно холобура где-то холобура опытный бригада була холобура не вообще бригадынан через утра буолбут үс неделя или үс неделяттен биир ыйга дылы буолар уһаабыта балтараа ый буолар хэп холобура материал барыта баар буолан балтараа ыйга дылы успейдыахытын хэп холобура хэп чэ ити барыта тутулунна балтараа ый буолла ити коробката турда хэп коробкатын туруордугут ол кэнниттэн дьэ хаамай интириэһинэй аҕала хаамай дьэ ыарахан момент аҕалар коммуникациятын киллэрээһинэ газкытыгар биир ыйы быһа документ хомуйуоххут уоккутун киллэрэргитигэр где-то эмиэ арыычча ый ыйын курдук баранар уот холобура билин электричествоны дьиэҕэ киллэрэргэ рекламен барыта эмиэ уларыйан турар хэп холобура урут былырыын атын этэ онтон быйыл уларыйбыта холобура онно Забасан тиэҥит ити Федор Попова энергосбыт бар ди онно отдельно отдел бар онно тиэн заявка уһуруйаҕыт онтукаатын утверждайдыыллар тиэҥит талон ламаран кэтэһэн олороҕут ыҥырдаҕына онно заявка уһуруйаҕыт онтон эһиэхэ эрийэллэр туох бэлэм буолла диэннэр договор бэлэм буолла договор бэлэм буолбутун кэннэ эһиэхэ тех условия биэрэллэр тех условияны эһи полностью толороҕут онно уже били маннык манны хас эрэ линия буолуохтаах олбуортан хас эрэ метрэ хас эрэ остуолба туруохтаах иннин бартын быһааран тех условия бар ону бартын толорбуккутун кэннэ специалист кэлэр специалиһы ыҥыраҕыт ол барысыһа ити холобура ынырык өр буолар ый курдук буолар ол иһин ити эттим дии үс ый оформлениеҕат барда балтараа ый дьиэҕитин тутуннугут онтон дьэ өссө биир ый коммуникациятын оҥороҕут дии апрель ортотуттан биир ый быһа уоккутуорна газкытыгар хүүрэҕиппыт да дии киллэрээһинигэр ити уже хайым буолла онто хайым буолан баран аны ис өттүн оҥоруоххутун наада оччоҕуна дьэ иһи сентябрьга уже кыһыҥҥыга бэлэмнэнэн уже киирэҕит ол иһин уже билигин январьтан февральтан хаҕалыаххытын наада Оннугун дьаһаҕалыаххытын наада диэн сүбэтиллэр. Онон Уһук Илиннээҕи ипотеканы туһанаҥҥыт дьиэҕитин уоккутун кэҥэтиэххитин, саҥа дьиэни ылыаххытын сөп. Сөп, уонна ити этте дьэ олус үчүгэйдик билиҥҥиттэн үүрдэххитинэ көттөххүтүнэ докумуоннарын бартын ситиһэҥҥит кэлэр күһүн саҥа дьиэлээх буолуоххут диэн олус үчүгэйдик быһааран бартын сиһилии биһиэхэ кэпсээтэ. Чөдьөттөн билигин биһигиттэн сокуоҥҥа киирбит уларыйыылар туһунан билсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук өрүдэ буоларын курдук бүгүн хаста да биһиниктэр тэҥҥэ бииргэ биһиги биэриибит диэххэ да. Юриһа Лиза быһа бииргэ Лиза түһэ сырданнан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданнан. Кэлбит саҥа сылынан. Ыытааччылар уонна саҥа кэлбит сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Лизаттан быйыл оттон хокуоҥҥа олох үгүс уларыйыылар бааллар. Ол курдук оттон бу дьэ үлэ чааһын таарыйа бу туох уларыйыылар баалларый? Бастатан туран, билигин бу пандемиянан сибээстээн дистанционнай үлэ диэн баар буолла. Ол чэрчитинэн трудовой үлэ кодексытыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол та дистанционнай үлэ диэн баар буолла. Туох смешаннай диэн, ол аата нууччалыы смешаннай диэн, ол аата дистанционнай уонна били кэлэн үлэлиир диэн баар буолла уонна бэйэн тиийэҥҥин үлэлээһин диэн һэ. Ону холобур манна элбэх баай ыйытыы киирэр. Холобур. Подписчиктар ыйыталлар, бу дистанционно мин үлэлиир буоллахпына, мин хамнаһым кээмэйэ уларыйыахтаах дуо диэн. Ону манна учуоттуохха наада. Холобур, үлэ условията уларыйбат буоллаҕына, оннук же үлэни үлэлиир буоллаххытына, бу хамнас кээмэйэ хайдах даҕаны уларыйа суохтаах, ол аата кыччыа суохтаах. Ону холобур, ити түгэни бу договор баар дии, үлэ договора. Ол онно эбии эмиэ нууччалыы эттэххэ дополнительное соглашение түһэрсэннэр условияларын онно киллэрэллэр. Ону холобур үлэһит киһи ыйытыылаах буоллаҕына да, эбэтэр буоллаҕына бу үлэһит бырааба кэһиллибит түгэнигэр трудовой инспекцияҕа эрийэн консультациялаһыахха сөп. Онтон ол холобур консультациялаһан баран дьиҥнээхтии бу кэспит буоллахтарына, сокуону кэспит буоллахтарына, сайабылыанньа суруйан киһи үлэһит бэйэтин быраабын көмүскэниэн сөп. Ити эбии уларыйыы уларыйыы киириэн сөп диэтиҥ дии договорга. Онтон эн бу тэрилтэттэн тутулуктаах дуу эбэтэр хайдах дуу кини эбии уруйан сөп дуу эбэтэр хайдах дуу? Хуох тэрилтэ онно бile кадр отдела бар, ол кадр отдела ол договор оҥорор, ол договорыттан баттыаххыт иннинэ хайаан даҕаны бастаан ааҕыахтааххыт сиһилии. Онно эһиэхэ сөп түбэһэр условиялар буоллахтарына, эһиги ону ылынан баран илии баттыыгыт. Ону сорох дьоннор уопсайынан бу договордары аахпаттар, үлэ эрэ договора буолбатах буоллун, атын договордары аахпаттар, онно илии баттаан баран, онтон мин сыыһа баттаабыт эбиппин диэн кэлэн холобур миэхэ эмиэ консультациялааллар. Ол иһин булаана договор баттыаххыт инньэ хайаан даҕаны ааҕаарыҥ. Крисаттан билигин маннык ирдэбил баар дии. Холобур, 65 саастарыттан аҕа саастаах дьон били дьиэлэригэр олоруохтаахтар диэн. Бу өрөспүүбүлүкэбит иһигэр дии пандемияны эбээстээн. Маныаха оттон арай ити үлэтэ дистанционнай ньыманан табыллыбат буоллаҕына, инньэ туох көмүскэллээх буолуон сөп үлэһит? Ити наһаа ыарахан ыйытыы диэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ, холобур, 65 саастаах киһи били туох эдэр иһин биир хэнэ сылдьар буоллаҕа дии. Онон бу киһи үлэлиэн баҕарар, хамнаныан баҕарар, араас проектарга кыттыан баҕарар гынан баран инник бу туохатай пандемиянан сибээстээн дьиэҕэ олорор түгэннэрэ элбэхтэр. Ону буоллаҕына холобур тэрилтэлэр эмиэ үлэлэтиэхтэрин баҕараллар. Холобур учууталлар игин да били учууталлар бааллар, ну туоххата бile элбэх баай билиилээхтэр иҥдэ курдук ону наһаа үчүгэй үөрэтэллэр. Ону буоллаҕына хомойуох иһин холобур тэрилтэ, оскуола оннук киһини үлэҕэ таһаарар буоллаҕына бу тэрилтэ ыстырааптанар. Ол иһин буоллаҕына бу тэрилтэ уонна үлэһит инник дополнительнай соглашение түһэрсэннэр бэйэлэрэ сөптөөх условияны таланнар холобур инник бу 65 саастаах киһини үлэли ну ууратыа охтаахтар бу киһиэхэ условия береннэр үлэлэтиэхтээхтэр. Салгыы атын дьарыктаах буолуутун хааччыйа берэллэр буллаҕа дии. Оннук буллаҕа дии. Оннук. Сепесе туох уларыйыылар баалларый? Быйыл хаҥа үлэлии барар дьон, үлэһит буолар дьоннорго бу электроннай кинигэ баар буолар. Аны холобур били биһиги кумаахы кинигэлээх эбит буоллахпытына, биһиги буоллаҕына ол бырааппыт да биһи көһүөхпүтүн сөп, көһүөхпүтүн сөп. Онтон саҥа үлэһиттэр хайаан даҕаны электроннай үлэ кинигэтэ баар буолуохтаах. Аны бу социальнай эйгэни таарыйар эбит буоллахха, ийэ хапытаалын кээмэйэ үрдээтэ. Холобур, 2020 сыл кэнниттэн бастакы оҕотун төрөөбүт дьиэ кэргэҥҥэ бу ийэ хапытаалын кээмэйэ 483 тыһыынча буолар. Онтон иккис оҕо төрөөтөҕүнэ доплата буолар 155 тыһыынча 550 сокуобай. Онтон холобур бу дьиэ кэргэн ийэ хапытаалын ыла илик эбит буоллаҕына, дьиэ кэргэн бюджетыгар 639 тыһыынча эбии кэлэр. Бу федеральнай ийэ хапытаалын кээмэйэ буолар. Ону те тугу этэй ипотеканы таайар эбит буоллахха, бу тыа сиринээҕи ипотека диэн тыа сирин сиригэр олорор дьоҥҥо судаарыстыбабыт көмө оҥорор. Ол аты икки сыл бырыһыаннаах ипотека үлэлиир. Ол ипотеканан саһаттан күчүм туга суохта хааччаҕа суох аха холобур уһук илиннээҕи ипотекаҕа саһанан хааччахтааҕа эбит буоллаҕына бу тыа сиринээҕи ипотекаҕа саһанан хааччаҕа суох онтон ол 65 саастарын туолбут буоллахтарына ол онно биэриэ суохтарын сөп онтон сааһыттан тутулуга суох бу икки бырыһана ипотекаҕа эмиэ киирэҥҥит дьиэ ылыныаххытын сөп аны быйыл буоллаҕына бу манна наһаа үчүгэй условия эбилиннэ холобур бас билбэт сиригэр да улата кини арендалаһан турар сиригэр кини дьиэ туттуон сөп. Ол аата бу иннинэ бас эрэ билэр сиргэр эн дьиэ тутуоххун сөбө буоллаҕына, билигин бу ипотеканнан арендаласпыт сиргэр эмиэ дьиэ туттуоххун сөп. Уонна бу ийэ хапытаала тыа сиринээҕи ипотекаҕа бастакы хапытаал быһыытынан эмиэ туһаныллыан сөп. Лиза, олус үчүгэй интэриэһинэлэри бүгүн астыды биһиэхэ бэлэмнээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Инникитин даҕаны дьэнник холболон эфиргэ таххан иһиэхпит, уонна өссө төгүл эйигин түгэнинэн туһанаммыт саргылаах саҥа дьонун эҕэрдэлиибит. Ситиһиилэри. Күндү көрөөччүбүт биһиги билигин кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биэрибитин салгыы ыытыахпыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Төһө даҕаны тымныытын иһин биһиги оттон саха киһитэ бэйэтин сыһыанынан, истиҥ оттон сыһыанынан сылаас бэйэ-бэйэтигэр диэн этэбит уонна биэриибитин салгыы ыытабыт. Михаил тугары этиэхчэ турар. Этиэхпин эттэрбэтин дии. Биһиэхэ нүмергэ дьиттэ кэлэлэр ол курдук кырачаан кыыспытын Дайаанабытын түөрт сааһын туоларын истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Кэрэ, доруобай уонна биһигини өрүү үөрдэ турар биһигини олус күүскэ таптыыбыт диэн суруйаллар. Күндү эдьиийбитин Саха Республикатын туйгунун Томпо Кириэс халдьаайытыгар олорор Кузнецова, Мегинова Елена Дмитриевнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр дьолу-саргыны, эҕэрдэни кытта быраатыҥ Уйбаан кыргыттарынаан диэн оттон бе баһаалыста маны ааҕаарын диэн бу илчит ыыппыттарын Салгыы баран иһэбит үтүө хастатынан ийэбитигэр, эбээбитигэр, хос эбээбитигэр Софья Ивановна Догдоноваҕа төрөөбүт күнүнэн тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт кытаанах чэгиэн доруобуйаны, барыта этэҥҥэ буоллун, уһун дьоллоох олоҕу бары эйигин олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Хос сиэннээх наһаа дьоллоох киһи. Олус дьоллоох киһи. Уонна тон бу биэриибит иннинэ дьэ таҥхалыыгыт то диэн ыйытыыбытыгар эмиэ олус элбэх эппиэт хоруй киирбит дьэ таҥхалыыбыт аҕай диэбиттэр, бүлүүһэ сүүрдэбит диэбиттэр уонна эмиэ күлүк көрөбүт диэбиттэр. Оннук оту санааҕытын салгыы үллэстэн иһээриҥ, бу биһиги программытыгар көстөр WhatsApp нүмергэ дьиттэргитин салгыы даҕаны ыытыҥ, онтон билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эһиги сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Өрөспүүбүлүкэ таһыттан кэлбит учууталлар уонна үөрэнээччилэр коронавируска тест туттарыахтаахтар. Саха сирин тас регионнарыттан кэлээччи үөрэнээччилэр уонна учууталлар үс күн устата коронавируска ПЦР анаалыһын туттарыахтара. Бу туһунан үөрэх министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Анаалыс түмүгэ кэлиэр диэри изоляцияны тутуһуу ирдэнэр, үөрэх кыһаларыгар санитарнай ирдэбили күүһүрдүөхтэрэ. Үөрэх саҕаланыан иннинэ оскуоланы, кылаастары толору сууйар, дезинфекциялыыр ирдэнэр. Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн 61 баһаар бэлиэтэннэ. МЧС Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, баһаардар уоту, оһоҕу, уотунан барар тэриллэри сэрэҕэ суохтук сыыһа туттууттан барбыттар. Тохсунньу бастакы күнүгэр Дьокуускайга икки баһаар түмүгэр икки киһи өлүүгэ өлүүтэ тахсыбыт, итинтэн биирэ табахтан барбыта быһаарыллыбыт. Тохсунньу алта күнүгэр Хаҥалас улууһугар тахсыбыт улахан баһаар түмүгэр 12 техника, гараас уокка былдьаммыттар. Тохсунньу сэттэ күнүгэр Горнайга киһи дьалаҕайыттан гараас, тыраахтыр умайбыттар. Буруйдаах илиитин төбөтүн уокка сиэппит. Сыл саҕаланыаҕыттан баһаарынайдар үс киһини уоттан быыһаатылар, итиэннэ сүүстэн тахса киһини уот турбут сириттэн куоттардылар. Тохсунньу онус күнүгэр Дьокуускайга Горькай уулуссатыгар элбэх этээстээх дьиэҕэ турбут баһаары бохсууга уон техника, 37 Дьокуускайдааҕы баһаарынай быыһыыр гарнизон үлэһиттэрэ үлэлээтилэр. Муома национальнай парка тэриллэрэ былааннанар. Айылҕа харыстабылын министрэ Сахамин Афанасьев Муома улууһун баһылыгын Иван Павловы кытары көрүстэ. Өрүттэр Муома национальнай парканы тэрийии туһунан кэпсэттилэр. Муома улууһугар Муома национальнай парка республика суолталаах, чыыбаҕалаах ресурснай резерват тэриллэллэрэ былааннанар. Халыма федеральнайдааҕы трассаҕа муус суол кыамтатын улаатыннардылар. Тохсунньу 11 күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Өлүөнэ эбэни туоруур суол кыамтатын 10 тоннаҕа диэри улаатыннардылар. Ол курдук Алдан эбэнэн 365 километрдээх Хаандыга Мэҥэ Алдан хайысхатынан 30 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайытынан 10 тонна. Бүлүү суол управлениета айан суолугар куттал суоһаабатын уонна муус суолу харыстыыр сыалтан техника кыамтатын нуорматын тутуһаргытыгар ыҥырар. Сыл бастакы уон күнүгэр Саха сиригэр 298 оҕо күн сирин көрбүт. Итинтэн уола 148, кыыһа 105. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, Горнайга игирэ оҕолор төрөөбүттэр. Үүнэр өрөбүллэргэ Саха театрын сыанатыгар Кус көҥүлэ диэн спектакль премьерата буолуоҕа. Ол курдук драматург Александр Вампилов айымньытын режиссер Сергей Потапов туруорда. Айымньы дьиэ кэргэн сыһыанын, киһи олоҕор устата санаатын-оноотун ыраастаныахтааҕын туһунан кэпсиир. Ол гынан баран хас биирдии көрөөччү туох эрэ саҥаны, сонуну арыйыаҕа. Маныаха ураты суоллаах-иистээх режиссер тус көрүүлэрин киллэрэн, айымньыны ситэрэн-хоторон биэрдэ. Сүрүн оруолу артыыс Альберт Алексеев толоруоҕа. Особенно дьоннор сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын бу спектаклы. Кинилэри таарыйар проблемалар, ис санаалар бу спектакльга иһэҕэ көстүөҕэ. Сергей Потапов поклонниктара билэр буолуохтаахыт кини бэйэтэ туспа уочаран. Мин олус тем сөбүлүүн Сергей Потапов спектакльлэрин. Манна кыттарбыттан дьоллоохпун. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуон көрсүөххэ диэри. Коллега Викаҕа хасадаан иһитинэрин иһин махтанабыт. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын биһи компаниябыт эфиригэр уонна нвк дефис онлайн.ру диэн сайтка сиһилибиссэх Ханна баар сылдьан киһи бу сонуну саха сирин сонунун истэн билэн дьиэн хөптий. Онуттан биһи биэрибит саҕаны тэппиппит курдук бүгүн бэчээт күнэ бэлэттэр маныхаттан биһиги бу бэлиэ түгэни тумнан ааһарбыт олох табыллыбат. Онуттан бүгүн биһиги студиябытыгар дьиттэ кэллэ Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ суруналыыстарын союһун бэрэссэдээтэлэ Галина Алексеевна Бочкарева, Галина Алексеевна үтүө хассарданан бэчээт күнүнэн уонна саҥа дьылынан. Махтал эһигини эмиэ Онотон бу телевидениены көрөөччү биир идэлээхтэрбин, полиграфистары, кинигэ таһаарааччылары, бука барыларын бүгүҥҥү бэйэбит идэлээх бырааһынньыкпытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, правление аатыттан, онно тус бэйэм ааппыттан биллэн туран, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа үрдэллэри, дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Дьэ бу сонуну киэҥник тарҕатар үлэһиттэр, суруналыыстары тон биһиги сонун кинилэр үлэлэринэн биһиги сонун араас сонуну билэр буоллахпыт. Оннук буолла дии. Дьэ быйылгы сылга хайдах ыытылларый уонна төһө элбэх? Урукка төрдө олус үчүгэй пресса баалайын диэн ыытыллар этэ. Ото быйыл биллэр причинантан дьэ барата атын оҕус форматтаах. Хомойуох иһин оннук итиһээмэ хипкэттиги турукка өттүгэр биһиги бу нар баал пресса диэн ыытар этибит. Бэйэбит бэчээппит күнүн бэртээхэйдик бэлиэтиирбит, үрдүк наҕараадалары государственнай да буоллун, ведомственнай да буоллун, чэ бу күн бары кэлэннэр бэчээт үлэһиттэрин чиэстииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар, эҕэрдэлииллэр этэ буолла дии. Хомойуох иһин быйыл ити биллэр биричиинэнэн ыарыы турбутунан бу кыаллыбат буолла. Онон бүгүн бу биэриилэр кэннэриттэн бэчээт дьиэтигэр, медиа-центрбытыгар онлайн буолар. Онлайн диэн устуунан эрэ буолар буолла. Кыайан дьон кыайан көрбөт. Инньэ гынан ол да буоллар бүгүн оттон хаамай үрдүкү правительственнай наҕараадалары тутуохтара. Оннотун министерствебит киэнин, Ил Түмэн киэнин уонна биллэн туран сыллата таһаарар биһиги журналистар союзтарын конкурстарын түмүгүн таһаараммыт кыайыылаахтарга, ол эбэтэр сыл бастыҥ журналистаргар уонна маассабай көрдөрөр иһитиннэрэр средстволар халалталарыгар эмиэ наҕараадабытын туттарыахпыт. Хомойуох иһин оттон ити санэпиднадзор ирдэбилинэн баара-суоҕа били биэстии иҥнэри киһи ыҥырылынна. Онон онон элбэх киэҥ эйгэ кыайан тахсыбаттар, көстүбэттэр буоллулар. Инньэ диэн бэйэбит хомойобут өттө тэрийээччилэр. Ол эрэн оттон биһикинэриттэн барыларын бу журналистар союзтарын бириэмэлэри тиксибит биһи коллегаларбытын эмэҕэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннук. Оттон бииртэн бэчээтинэн даҕаны дьэ бэчээт күнэ буоларынан дьэ бэчээтинэн тахсаннар биһи кимнээх туох бириискэ тиксибитин дьэ сиһилии билсиэхпит буоллаа дии. Оттон бу аҕыйах сылтан бэттэх биһиэхэ бу Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа диэн үрдүк аат баар. Быйыл бу аакка ааты ким ылар? Надежда Парфеньевна Егоровалар. Кини уһун кэмҥэ Саха сирэ хаһыакка үлэлээбитэ. Онтон кэнники Саха информационнай агентствоҕа корреспонденинэн үлэлээбит. Бэйэтин элбэх кылаатын киллэрбит киһи миэхэ бэчээтин сайдыытыгар. Онон кини бу үрдүк наҕараадын тутуоҕа. Наһаа үчүгэй коллегабытын биһиги эҕэрдэлиибит. Онуттан чахчы да бу сытыы бөрүөлээх дьон бу үрдүкэ аакка тиксэлэр өттөр биһи онтон үөрэбит эрэ. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оттон ити Пипиколу пандемияны хэбээстээн ити барыта быйыл онлайн форматынан буолуоҕа эрээриттэн күннэтэ иһин биир этэргэ хайа да бырааһынньык буолун суруналыыстар иһин биир үлэлии сылдьаллар. Оннук бөҕө буолла. Журналистартан бартын сырдатан, кэпсээн, ипсээн, холобур иһигэр телевидениеҕа биэриитин дьон күн аайы күүттэ дии бу ыарыы кэмигэр. Бүгүн дьэ төһө ыарыы буолбутуй, туох ханнык миэрэлэр ылыллыбыттарый, туох дьаһаллар тахсан эрэллэрий диэн. Ону кэтэһэннэр онтон истэллэр радиоттан буолун, телевидениеттэн буолун, интернет тахсыылартан буолун дии. Онон биллэн туран бу журналистар бу ыарыы кэмигэр хаама инники күөҥҥэ сырыттыгыт дии. Оттон быйыл ааспыт сыл түмүктэрин дьэ туох түмүктэри таһаарыаххын сөбүй хайдах үлэлээн кэллибит? Үлэлээн кэллибит. Оттон хомойуох иһин ити кулун тутартан саҕаланнаҕа дии кулун тутар бүтүүтүттэн инньэ гынан биһи кулун тутарга былырыын оруобуна били икки сылга биирдэ ыытар фестивальбыт журналистарбыт фестиваллара тохтоон хаалла. Ол фестиваль наһаа үчүгэйдик былааннаммыта. Эмиэ Москваттан российскай журналистар кэлиэхтээхтэр этилэр. Элбэх культурнай программалаах этибит. Ол иһигэр эмиэ били сааскы балыктааһын куйуур диэн былааннаммыта Нам улууһугар тахсыахтаах этибит. Онтуйбут барыта оттон хаалбыта. Хомойуох иһин, ол гынан онтон салгыы мероприятиебыт Кыайыы 75 сылыгар аналлаах буоллаҕа дии. Ол онно Кыайыы 75 сылыгар аналлаах тэрээһиммитин биһиги аҕыйах киһинэн хим биир ыыппыппыт. Ити бэчээ дьиэтин таһыр сквердаахпыт дии буойун суруналыыстарга. Ол буойун суруналыыстар сквердэригэр мустаммыт хим биир тэрээһиммитин ыыппыппыт. Уонна суруналыыстар, ветеран суруналыыстарбытын эмиэ бэйэбит сэмэй подароктарбытынан эҕэрдэлээн бэлэх туттарбыппыт. Онно манна бэлиэтээн этиэхпин наада хим биир ити сыл барыта Кыайыы 75 сылынан аастаҕа дии. Онон быйыл хаһааҥҥытааҕар да Россия журналистарын союһун нөҥүө биһиги ветераннарбытыгар көмө оҥордубут. Ол курдук 13 ветераҥҥа сүрбэ биэстии отуттуу тыһыынчаҕа тиийэ харчынан көмө оҥордубут. Уонна бу олох кэнники сыл бүтэр иннинэ бородууктанан эмиэ туох набор кэллэ оннооҕор Москваттан хэптэ. Инньэ гынан көмө бара турар. Сыл аайы биһиги ветераннарбытын улуустартан оттон маҥнайгы сүһүөх журналистскай тэрилтэлэр түһэриилэринэн уларыта сылдьаммыт быйыл холобур атын улуус ветераналар эһиилигэр атын улуус ветераналар диэбит курдук уочараттатан буоллаҕа дии сыл аайыннык материальнай көмөнү оҥоробут онуттан ветераннарбытын кытта куруук сибээстэһэ олоробут хомойуох иһин быйыл биһиги хас даҕаны кырдьаҕас биллиилээх журналистарбытын сүтэрдибит бэйэҕит билэҕит Дмитрий Ильич Пухабы уһун кэмҥэ бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията Госкомитет эрдэҕинэ салайбыт ытыктабыллаах аҕа табаарыспытын уонна оттон Готовцевы Афанасий Николаевы, Николай Николаевич Свешников курдук холобура биирдэлээхтэрбитин үтэрдибит. Онуттан бу сыл ыарахан буолан олох тиһэх суоллара да киһилиэт аатарбатыбыт диэн ону хомойобут. Онуттан былаан быһыытынан биһиги 75 сылга бу кими кытта Ил Түмэн парламентскай хаһыаты кытта хойус буоламмыт конкурс ыыттыбыт кыайыы 75 сылын көрсө. Онтуйбутун түмүктээтибит бу күннэргэ. Уонна ону таһынан биһиги бу ааспыт сылга российскай президентскай гран ылбыппыт. Кулаковскай аатынан сквери оҥорорго диэн Таатта улууһугар Чычымахха 11 скульптура туруохтаах. Аха, уже 5 скульптура турда, аны хайын 6 туруоҕа, онон ол гран үлэтэ түмүктэниэхтээх. Итинэн сээстээн биһи суруналыыстарга, эдэр суруналыыстарга диэн 35 сааһыгар дылы эдэр суруналыыстарга уонна студеннарга бу Кулаковскай айымньыларынан конкурс биллэрбиппит. Онтун бүтүн эмиэ үлэлэр киирдилэр. Бу күннэргэ эмиэ бэчээт күнүгэр түмүктүөхтээхпит. Бүгүн хасын түмүктэрин таһаарыахтаахпыт. Кэлин сирди бүгүн хаста биһиэхэ ааттаах эрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Эйини эрдээн биһиги бары коллегаларбытыгар тиистиҥ аҕардэбитин тиэрдэбит. Онуттан салгыы даҕаны үлэҕэ ситиһиилэр. Даҕаны эдэр ыччат суруйар суруналыыс ааттаах ыччаттар тахха турдуннар диэн. Оннук оттугунаттан кистэл буолбатах бу Россия үрдүнэн лахха Саха сирин суруналыыстарын союһа саамай элбэх чилиэннээх. Саамай элбэх буолбатах уонча улаханта Москва курдук да Ленинград ой Санкт-Петербург Ленинградка уолас диэннэр была. Оннук курдук бөдөҥ куораттар кэннилэриттэн чэ биһи уон иһигэр улахан уонна биир көхтөөх үлэлээх союзка киирсэбит оннук. Оннук онон дьэ эдэр биһиги коллегаларбытын өскөтүн эһэ союзка киирэлик буоллаххытына бу союзка дьэ киириин диэн биһиги коллегаларбытын эрэлгэн сэнэйхэ махтал саҥа дьылынан тиистиҥ аатта. Эһигинэ эмиэ махтал. Оттон биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук Амма талааннаахтар 2024 сылга түстэниэхтээх олоҥхо ыһыаҕын добун түһүлгэтигэр хайыы-үйэ бэлэмнэнэн саҕалаатылар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Елена Неустроева буолар. Алгыстаах түһүлгэҕэ уран дьоҕурдаах тугу былааннаан, түбүгүрэн бу дьэ билсэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Былыр бытовойдор сон тигэллэр этэ. Дурап соннору. Ол сон худдьар да худдьар Маны ылан сахалыы сон түктиэхэ диэн түк диэммит. Эмиэ бусабайдаатым маан бастаан барыта илии бусабай. Иискэ-ууска итинник улам сыстан Елена Васильевна сатаабатаҕа диэн суоҕун тэҥэ, бастаан Алгыс кулуупка түмсэн, киэҥ түһүлгэлэргэ биллэн-көстөн барар. Кини тикпитэ, быысыбайдаабыта бу нарынын сиигэ көнөтүн, онуоха ылсыан иннинэ бастаан хайаан да киэбин түһэрэр. Онон бу сарыыга бурдук умса ууран бараммын, ойуурун таһааран бараммын, бу түспэтин иһин точка-точка гелевай ручканан түһэрэбин. Бу гелевай ручканы ылан бараммын дьэ бурдук ойуу таһаарбатын түһэрэн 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 бараммын сарыыбар ыламмын эмиэ ойуулуубун дьэ. Оннук эрэ гыннахха хайыыр. Уран тарбахтаах иистэнньэҥ билигин бууктаах сону тигэн соло булбат. 2024 сылга Аммаҕа буолар олоҥхо ыһыаҕар киэҥ көрүүгэ таһаарыы бастыҥ баҕам диир. Ойуулаах оһуордаах соҥҥо ханыылыы чопчуурдаах бэргэһэлиир. Бу иннинэ кини үс чопчууру тикпит буолан туһунан албастаах. Аан бастаан ойуу таһааран, ойуутун оҥорон бараҥҥын тугунан инньэнэн көтөбүн барытын. Оччо манна мандата бу хаппайа сылдьар курдук буолар. Аны баран иһэн тигэн иһэн тигэн иһэн ойуута барыта тахсан кэлэр. Бу сиигин эмиэ баттата эмиэ тигэбин барытын. Бэргэһэтэ үтүлүгэ баар, аны силигин ситэрэн этэрбэс тигиллэр, ону быысыбайдаан киэргэтэр. Үөһэ табата күрүөлээх хаһаалаах булуохтаах былыргылардыы. Ону буолан этэрбэс, дьиҥнээх этэрбэс курдук ис биэтэһин тигэн бараммын манна холбоон бараммын тиэрэн кэбиһэбит. Эдэр кыргытта кэттэнэр диэммит диэммин үчүгэй моднай хабылыктаан иннэ тиийиэхпитин баҕарабыт. Саха төрүт ииһин тарҕатар Елена Васильевна бэйэтэ Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Аммаҕа кийиит буолан Павел Неустроевтыын кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбиттэрэ. Төһө да сааһырдаллар, билигин 14 сүөһүнү иитэллэр, сиэннэрин бүөбэйдэһэллэр. Киһи кыһалҕата элбэх уустук буолар. Онон кыһалҕалаах дьоҥҥо көмөлөһөн, күүс-көмө буолан, ол онтун иһэн кэннии симги угугун исэн таайар. Төннөн кэлэр. Онон дьон тугун дьэн мин тоҕолорбун билэ сатыыбын. Дьон туһугар бэйэ дьоҕурунан көх-нэм буолан кэрэни кэккэлэтэр Алтан нэһилиэгин кырдьаҕас ыала олоххо дьулуура уҕараабат, ол буоллаҕа сирдээҕи дьол. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Дьокуускай. Ити курдук оттон республикабыт араас талааннаах дьонноро баалларыттан киһи күннэтэ астынар, көрөр, үөрэр. Оны таһастырдааҥы беребит хайаан даҕаны бу маннык талба талааннаах дьону биһи эһиэхэ анаан ырдатабыт. Биэрибитин салгыбыт биһиэхэ WhatsApp нөмө кэдьиттэ кэлэллэр дорооболорун Таатта улууһун Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Серый Массаттан дииллэр. Таатта улууһуттан төрүттээх дойдутугар дьонноругар бэриниилээх үтүө үлэһит дьон удьуора общественнай корреспондент, Хаҥалас дьиҥнээх патриота бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Данил Семенович Аргунову саҥа дьылынан Ороһооспонон ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэн биһиги көрөөччүбүт тиэрдэр. Салгыы барабыт күндү киһибитин тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Мырыла Мындаҕаайы нэһилиэктэрин Чурапчы оройуонун бочуоттаах олохтооҕун, Саха АССР үтүөлээх агрономун, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайынын Чичигинара Василий Петровиһы 80 сааскын туолбуккун итиистик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэн Дьокуускай куораттан уолаттарыҥ Александр, Андрей, Василий уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ эйиэхэ бүгүн астарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук эмиэ эҕэрдэ бөҕөтө киирэр. Киирэр, киирэр. Бүгүн төрөөбүт күннээхтэр бааллар. Ону Эркээйи хаһыат коллективын общественный корреспондент Россия бэчээтин күнүн эҕэрдэлиибин диэн Константин Захаров Чапчылҕантан суруйар. Бу эҕэрдэбин баһаалыста тиэрдин тиэрэр ол курдук Өлүөхүмэ баҕатыгар олорор бырааппытын, убайбытын Павлигы бүгүн тохсунньу бу томороон тымныытыгар төрөөбүт аанньалын күнүнэн идэтик истиҥник эҕэрдэлиибит диэн Дьокуускай куораттан убайын Ким Густавович быраата Владислав эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Таҥхаһыттары сөбүлээппин эрдэ билэр-көрөр наадата суох диэн биһиэхэ көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэр. Оттон чахчыдаан оттон инникини тымтыктанааччылар да бааллар. Онон туора турааччы эмиэ бааллар. Күндү ийэбитин, эбээбитин Өлөөн улууһун олохтооҕун Светлана Спиридоновна Дмитриеваны бэчээт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр ситиһиэри, чэгиэн доруобуйаны уонна дьоллоох буол диэн биһиги көрөөччүбүт бу курдук истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Ити курдук улуус аайы араас эмиэ хаһыаттар бааллар. Онон республика араас муннугуттан хуруйар журналистары эмиэ бу ититик истэнник эҕэрдэлиибит. Сүрүннээн Кыым хаһыакка хуруйааччылар дии. Элбэх баҕайы итинник кэпсээннэр араас улуустан ыыппыт буолааччылар. Биһиги маннык юриспыт аадырхинэмиэйпыт курдук эһиги Инстаграм ситимигэр киирдэххитинэ Лиза Эверстова диэтэххитинэ юрист диэтэххитинэ хайаан даҕаны булуоххут онно дьэ кини контага уонна эһигини кытары тута сибээскэ тахсыаҕа. Онуттан көрөөччүбүтүгэр санатабыт бүгүн күнүс биир чаастан эһиги биһиги ханаалбытыгар бу Дьокуускай диэн саҥа бириини көрө ыҥырабыт. Манна биһиги биир идэлээхпит Евгения Арианова бу ирбэт тоҥу үөрэтэр чинчийэр институттан быһа сибээскэ тахсыаҕа хас биирдии отон биэрии бу хатыламмат элбэх Дьокуускай куораппыт бу историятын таарыйар интэриэһинэй чахчылары арыйыаҕа. Онтон дьэ билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт ол курдук саҥа кинигэни биһиги билсиэхпит. Бу курдук биһиги студиябытыгар бүгүн бу быйылгыттан Айар диэн саҥа ааты сүкпүт национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Варвара Власова ыалдьыттыыр. Варвара үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ Эмиэ саҥа кинигэлэри, саҥа сылга саҥа кинигэлэри таһаардыбыт. Билсиэхпит билигин да. Туох ононнор бааллар эһиэхэ? Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Бастатан туран, Сэмэн Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһатын аатыттан директор Август Егоров төлөннөөх эҕэрдэ тириэрдэр бүтүн Арассыыйатааҕы бэчээт күнүнэн. Уонна бу сылга биһиги кыһабытыгар олус улахан уларыйыылар буола тураллар. Ол курдук ребрендинг буолан айар диэн ааттанныбыт. Бу хайысхаҕа сырдатыылар уонна үлэлэр бара тураллар. Онон инникитин даҕаны Сэмэн Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата бар дьонун үөрдэ-көтүтэ, саҥа сонун бырайыактары бүтүн дойду үрдүнэн ситиһиилээхтик кыттыа диэн эрэнэбит. Онно биһиэм эрэнэбит. Онуттан дьэ Уонна санатан эттэххэ, бу Саха сирэ Арассыыйа саамай ааҕар эрэгийиэн 2020 сыл диэн бүтүн Арассыыйатааҕы конкурс кыайыылааҕынан наҕараадаламмыта. Ол үөрүүлээх үрдэли көҕүлээн биһиги кыһабыт Книга бесценный дар диэн, ол эбэтэр кинигэ үйэлээх бэлэх диэн акцияны тэрийэн саҕалаабыта. Бу акцияны Аҥ маҥнайгыннан үөрэх министринэн өр сылларга үлэлээбит Ил Түмэн дьокутаата Федосия Васильевна Габышева өйөөн Горнай уонна Бүлүү, Үөһээ Бүлүү оройуоннарын оскуолаларыгар бэлэх ууммута уонна эстафетаны салгыырыгар үөрэх уонна наука министригэр Михаил Сивцевка ыҥырбыта. Сөп, онон буоллаҕына күндү көрөөччүлэрбитин, ааҕааччыларбытын бу бырайыакка көхтөөхтүк кыттаҥҥыт, биһиги саайпытыгар сиһилии ааҕан кыттаргытыгар ыҥырабыт. Бу бырайыакпыт бу сыл сэтинньи маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллыаҕа. Бары кыттыылаахтар махтал суругунан уонна туоһу суругунан наҕараадаланыахтара. Уонна саҥа кинигэлэр күннэтэ тахса тураллар. Ол курдук бу Лидия Тарасова «Невероятные приключения девочки Сасы» диэн олус үчүгэй кинигэни таһаарда. Бу кинигэҕэ кыра хорсун кыысчаан ойуурга хайдах курдук муунан мүччүргэннээх түгэннэргэ түбэспитин туһунан. Оҕолорго аналлаах. Оҕолорго аналлаах. Инньэ гынан бу Нууччалыы тылынан эбитти. Невероятные приключения девочки. Оҕо тутарыгар, хабарыгар интэриэһигин хабарыгар сөп түбэһэр. Уопсайынан биһиги кыһабыт оҕолорго аналлаах оҥоһуктара, таһаарыылара олус интэриэһинэйдэр. Бу кытаанах туохтаах переплеттаах диэххэ наада. Ол кыра оҕолорго олус үчүгэйдик бассыаҕа бу кинигэ. Ону сэргэ Владислав Доллонов бу 21 рассказ о Якутии диэн кинигэтэ таҕыста. Эмиэ нууччалыы тылынан. Бу оскуола оҕолоругар аналлаах Саха сирин культуратын уонна историятын кэрэһэлиир, сырдатар, оҕону патриотическай тыыҥҥа иитэр сыаллаах. Олус интэриэһинэй. Оҕоҕо эрэ буолбакка, мээнэхпэр биһиэхэ да интэриэһинэй кут. Ааҕарга бэрт интэриэһинэй кинигэнэттэн бу биһи коллега Владислав Доллонов бэлэмнээн таһаарбыт. Бу маны эмиэ бичик маҕаһыыннарыттан булуохха сөп Айар маҕаһыыннарыттан. Сөп. Салгыы эмиэ бу эдэр ыччаппытыгар кэбис аньыы даҕаны диэн олус үчүгэй үтүөҕэ кэрэҕэ эрэ сирдиир кинигэ таҕыста. Маны Людмила Федорова Баишева хомуйан оҥордо. Үтүө үгэскэ үөрэтэр, эдэр ыччаты харыстыыр, араҥаччылыыр сыалтан. Манна туохтар киирэллэрий бу? Манна сүбэлэр-амалар эдэр ыччакка туһаайыллыбыт. Э, наачу барыта били балаһаларынан барыта арахса сылдьар эбитти. Аска Бу сомоҕо домохтор эмиэ бааллар да манна. Эһуох кыыл тылын төрдүн сиир аньыы диэн. Сылгы төбөтүн тымырын сиэтэххинэ сирэйин тардыы. Үгэстэр. Наһаа чүрдүк олох. Чахчы маннык кинигэ олох наһаа диэритимэ били киһи билиэн баҕарар дии. Хорох тохтор үгэстэбитин билэ умна быһыытыйдыбы кудук буолла дьэ. Манна хоттон дьэ бу кэбис аньыы даҕаны диэн кинигэттэн иһи булуоххутун сөп. Онно халыҥ эмиэ бэт үтүө ис хоһоонноох кинигэ тахсыбыт быһылаах. Бу Павел Федоров Сомоҕо Саллаат уонна таптал диэн кинигэтэ таҕыста. Олус интэриэһинэй. Кинигэҕэ эдэр учуутал уол аармыйаҕа ыҥырыллан Чукотка курдук ыраах сиргэ тиийэн араас моһоллору туораан эдэр тапталын, маҥнайгы тапталын инникигэ эрэли саҕан сулууспалаан кэлэрин туһунан уонна иккис аҥаарыгар суруйааччы айар үлэтин кэрэһэлиир ыстатыйалар таҕыстылар. Олус интэриэһинэй кинигэлэри дьэ бүгүн биһиэхэ Варвара бэлэмнээн аҕалбыккын олох киһи чахчы сэҥээрэ көрөр уонна дьэ бу олох кыракый олох таайтарыылаах таҥхаҕа сөп түбэһэр кинигэлэри булан аҕалбыккын баҕалаах дии. Тохсунньу оттон билгэ ыйа буолла дии. Сөп, таҥхабыт даҕаны чугаһаата. Бу айылҕаттан анаммыт дьикти дьоҕурдаах Матрена Григорьева Чугдаара Хотун билгэлэрин туһунан үтүөнү түстүүр, үөрүүнү саҕар кинигэ диэн киһи хармааныгар даҕаны укта сылдьан көрө сылдьар көрө сылдьарыгар аналлаах кинигэ бэлэх да быһыытынан олус үчүгэй. Бу холобура маны мин күн аайы арыйа баттааммын бэйэм күннээҕи туохпун дииллэрий сирдьиппин хайыахпын сөп буолла көрүөхпүн сөп аха Икки ытыскынан ититэ түһэҕин кинигэни уонна ханнык баҕарар страницаны арыйаҥҥын уонна билгэни ааҕаҕын. Дьэрэ. Сылайбыккын, туһалаах сынньалаҥ наада диэбиттэр. Дьэ буолуо. Сөп уонна сүбэһит кинигэ сүбэһит буолар буллаа дии. Бу буллаҕына билгэлиир хаарты диэн урут биһиги өбүгэлэрбит айылҕа эттиктэринэн кыыл-сүөл уҥуохтарын быраҕан тиэрэ түспүтүнэн билгэлииллэр эбит. Онон бу ньыманы билигин билгэһит эмчит чугдаара хотун сатабыллаахтык туһанар. Уонна хаарты иһигэр бу суолталара хайдах билгилэниэххэ диэн барыта ырылыччы көстө сылдьар. Дьэ, онон бу маннык таайтарыылаах таҥха кэмигэр дьэ бу маннык хаартынан эһи бу уурдахытына манна били уруһуй таһааран иһэр ньыма баар буолааччы. Холобура суолталара баар эбитсэ бу дьиэ дьиэ таҕыстаҕына дьиэ кэргэҥҥин харыстаа, дьиэҕэ-уокка саҥаны ылыныы диэн. Дьол таҕыстаҕына дьолуҥ бэйэҥ илиигэр, дьолуҥ дьонтон тутулуктаах. Варвара Бүһүнэсит биһэкэрэн ыжыттаабыккар махтанабыт. Эйини эрэдэн бу айар национальный кинигэ кыһатын үлэһиттэрин бараларын бэчээт күнүнэн уонна оттон саргылаас таҥа дьэнэн аҕат. Эһиги эмиэ төһүү күүс буолар буоллаххытчы бу саҥа суруйааччыларга, саҥа суруналыыстарга кинилэр үлэлээ тахсалларыгар аха эмиэ төһүү күүс буолаҕыт. Онон эһиэхэ эмиэ тиис тиҥ эҕэрдэ буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт биһигинин бииргэ буолун. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Саҥа күнү кытта сиэттиһэн, дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн ыҥыран тураммыт, биэрибитин салгыы ыытабыт. Саҥа чааска үөрэ көтөктөнөбүт, биһигинниин тэҥҥэ бииргэ уһуктаан, сэргэхсийэн, саҥа күҥҥүтүн үөрэ көтө саҕалаан диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онон хастар утуйан туран билигин баар дьон таһдьа таххарык киһи баар буолан олох Түннүгү арыйан баран ыччуу диэн түптэр халан кэсүтэ була. Дьакадьыктааны билигин олус тымныы күннэр тураллар. Күндү доҕотторунан бэйэҕитин харыстанаҥыт, сылаастык таҥнаҥыт, аһыы сылдьыҥ уонна диэн сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Дьэ киһи аһыыр киһи тоҥмот уонна доруобуйатын доруобуйатыгар доруобуйатыгар айгыраабат. Онтон билин дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилибисэх. Саха сиринээҕи күнү кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга сарсыарда 4-9 5 күнүһүн 4 1 9 илин эҥэр сарсыарда 4 5 4 градус тымныы күнүһүн 4 7 4 9 Соҕуруу 33-35, күнүс 29-30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 5 12, күнүһүн 36 4 3 градус тымныы, Өлүөнэ тардыытынан Сарсыарда 4-5, күнүс 4-1, 4-2, арҕаа улуустарга 37, 4-4, күнүһүн 39-37, Халаман Дигир улуустарыгар 4-1, 5, күнүһүн 31, 4-2, Дьааҥы улуустарыгар 49, 54 градус тымныы, күнүһүн 36, 4-8, хотугуларга 34, 4-1, күнүһүн 32, 38 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 50 градус тымныы, салгын баттааһына 756 мм тэҥ, Бүгүн кыра тыаллаах, күнүһүн 4-6-4-8 градус тымныы. Оту билэрин курдук Дьокуускай куорат үөрэх салалтатын быһаарыытынан билигин манныгы ахсыс класс үөрэнээччилэригэр дистанционнай формаҕа 90 күнүгэр диэри көспүттэрэ. Онтон бүгүҥҥү салгын температуратын учуоттаан туран 9-11 класс үөрэнээччилэригэр эмиэ актированнай күн биллэриллэр. Ол аата дьиэ оҕолоро үөрэнэр. Төрөппүттэр оттон ити бастакы кылааска уопсайынан алын кылааска үөрэнэр оҕолорго эрэйдээх баҕайы диэн эмиэ бэйэлэрин санааларын суруйаллар. Бу бастакы кылааска үөрэнэр оҕону кинини манаан олоруохха наада буоллаҕа дии. Zoom нөҥүө оттон онлайн нөҥүө үөрэнэр оҕоҕо. Онтон инньэ диэн тураммыт биһигиттэн биэрибит салгыыта онуттан хас биирдии саха ыалын сиэринэн таһсыарда уһуктан тураат инник күнү-дьылы билэн бараммыт хайа туох онуннаахпытый диэн билсэр идэлээхпит. Онон республика сүрүн сонуннарын өссө төгүл көрөммүт бу күннээҕи сонуну билиэххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Өрөспүүбүлүкэ таһыттан кэлбит учууталлар уонна үөрэнээччилэр коронавируска тест туттарыахтаахтар. Саха сирин тас регионнарыттан кэлээччи үөрэнээччилэр уонна учууталлар үс күн устата коронавируска ПЦР анаалыһын туттарыахтара. Бу туһунан үөрэх министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Анаалыс түмүгэ кэлиэр диэри изоляцияны тутуһуу ирдэнэр, үөрэх кыһаларыгар санитарнай ирдэбили күүһүрдүөхтэрэ. Үөрэх саҕаланыан иннинэ оскуоланы, кылаастары толору сууйар, дезинфекциялыыр ирдэнэр. Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн 61 баһаар бэлиэтэннэ. МЧС Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, баһаардар уоту, оһоҕу, уотунан барар тэриллэри сэрэҕэ суохтук сыыһа туттууттан барбыттар. Тохсунньу бастакы күнүгэр Дьокуускайга икки баһаар түмүгэр икки киһи өлүүгэ өлүүтэ тахсыбыт, итинтэн биирэ табахтан барбыта быһаарыллыбыт. Тохсунньу алта күнүгэр Хаҥалас улууһугар тахсыбыт улахан баһаар түмүгэр 12 техника, гараас уокка былдьаммыттар. Тохсунньу сэттэ күнүгэр Горнайга киһи дьалаҕайыттан гараас, тыраахтыр умайбыттар. Буруйдаах илиитин төбөтүн уокка сиэппит. Сыл саҕаланыаҕыттан баһаарынайдар үс киһини уоттан быыһаатылар, итиэннэ сүүстэн тахса киһини уот турбут сириттэн куоттардылар. Тохсунньу онус күнүгэр Дьокуускайга Горькай уулуссатыгар элбэх этээстээх дьиэҕэ турбут баһаары бохсууга уон техника, 37 Дьокуускайдааҕы баһаарынай быыһыыр гарнизон үлэһиттэрэ үлэлээтилэр. Муома национальнай парка тэриллэрэ былааннанар. Айылҕа харыстабылын министрэ Сахамин Афанасьев Муома улууһун баһылыгын Иван Павловы кытары көрүстэ. Өрүттэр Муома национальнай парканы тэрийии туһунан кэпсэттилэр. Муома улууһугар Муома национальнай парка республика суолталаах, чыыбаҕалаах ресурснай резерват тэриллэллэрэ былааннанар. Халыма федеральнайдааҕы трассаҕа муус суол кыамтатын улаатыннардылар. Тохсунньу 11 күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Өлүөнэ эбэни туоруур суол кыамтатын 10 тоннаҕа диэри улаатыннардылар. Ол курдук Алдан эбэнэн 365 километрдээх Хаандыга Мэҥэ Алдан хайысхатынан 30 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайытынан 10 тонна. Бүлүү суол управлениета айан суолугар куттал суоһаабатын уонна муус суолу харыстыыр сыалтан техника кыамтатын нуорматын тутуһаргытыгар ыҥырар. Сыл бастакы уон күнүгэр Саха сиригэр 298 оҕо күн сирин көрбүт. Итинтэн уола 148, кыыһа 105. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн Горнайга игирэ оҕолор төрөөбүттэр. Үүнэр өрөбүллэргэ Саха театрын сыанатыгар Кус көҥүлэ диэн спектакль премьерата буолуоҕа. Ол курдук драматург Александр Вампилов айымньытын режиссер Сергей Потапов туруорда. Айымньы дьиэ кэргэн сыһыанын, киһи олоҕор устата санаатын-оноотун ыраастаныахтааҕын туһунан кэпсиир. Ол гынан баран хас биирдии көрөөччү туох эрэ саҥаны, сонуну арыйыаҕа. Маныаха ураты суоллаах-иистээх режиссер тус көрүүлэрин киллэрэн, айымньыны ситэрэн-хоторон биэрдэ. Сүрүн оруолу артыыс Альберт Алексеев толоруоҕа. Особенно дьоннор сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын бу спектаклы. Кинилэри таарыйар проблемалар, ис санаалар бу спектакльга иһэҕэ көстүөҕэ. Сергей Потапов поклонниктара билэр буолуохтаахыт кини бэйэтэ туспа буочарын. Мин олус сөбүлүүбүн Сергей Потапов спектакльлэрин. Манна кыттарбыттан дьоллоохпун. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуон көрсүөххэ диэри. Тайтар Викторияҕа махтанабыт. Ити курдук республика сүрүн сонорон күн ахсын биһиэхэ биэрбистин. Тайтарылаах таҥха дьэ кэмэ саҕаланна. Бу бу күнтэн тон хаһыс күҥҥэ диэри диэнтэй? 19 19 күҥҥэ диэри эһиги оттон бэйэҕит хэрибиэйдэнэн көрүөххүтүн сөп. Уонна бүгүн биһиги ханаалбытыгар Таайтарыылаах таҥха кистэлэҥнэрэ диэн биэриини киэһэ сүүрбэ биир чаас чордон 5 мүнүүтэҕэ көрүөххүтүн сөп. Онно дьэ интэриэһинэй таҥха туһунан бэрт интэриэһинэйи билиэххит. Ньымалары көрдөрүөхтэрэ уонна биһиэхэ хадылар кэлэллэр. Бүгүн коллегабытын Виктория Алексеевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын күн сиригэр баар бары кэрэни Клавдия Степановна эйиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Туйаара төрөөбүт күҥүнэн Россия бэчээтин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Саха араадьытын кэскиллээх, сэргэх ытааччытын, эйигин эрэллээх истээччитин эфиргэр астына дуһуйа истэбит. Амма Чапчылҕаныттан Константин Захаров тиэрдэр бу араһа Туйаара Андрееваҕа анаммыт быһыраахта Туйаара мин ыспаппылохну билигин кини эрдэһиттэр диэн бу тэтим хараадьытыгар эфирдии олорор буолуохтаах. Сөп салгыы барабыт билигин гороскоп гороскобу көрүөххэ дьэ бүгүннэн үрдэтэммит биһиги туох биһигини кэтэһэрий ону сиһилии билиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Оҥорбут үтүөҥ иһин улаханнык хайҕаныаҥ, махтал тылларын истиэҥ. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, саҥа санааларгын тутатына этэн ис. Оҕус бэлиэлээхтэр. Куһаҕана суох күн, урукку алҕастаргын хатылаама, сүрэҕэ суох буолууттан сэрэн. Игирэлэр. Эрэммит киһигиттэн соһуччу кэлэйиэххин, хомойуоххун сөп. Олоххор улахан уларыйыылар күүтэллэр, ол байаҕыттан улахан тутулуктаах. Рак. Күүстээх ханаалаах, бигэ эрэллээх буол. Бириэмэҕин халтай кэпсэтиигэ, инники былааҥҥын ырытыыга бараама. Киһи барытын өтө көрөр кыаҕа суоҕун өйдөө. Хахай. Сырыыгын элбэт, саҥа дьоннуун билис-көрүс, барыларын кытта үтүө сыһыаны олохто, саҥарар тылгар болҕомтолоох буоларыҥ ордук. Кыыс. Тулалыыр дьон эйигиттэн үгүһүр дииллэр, ону толоро сатыыртан эстиэҥ, хас биирдии тылгар биэрбит эрэннэриигэр эппиэттиир күнүҥ. Ыйааһын. Болҕомтоҕун үлэҕэ эбэтэр күннээҕи түбүккэ ууруоҥ. Ханнык эрэ ыксаллаах түгэни мунньуллубут дьыалалары быһаарарга күһэллиэҥ. Күүскүн наардаан тутун. Скорпион. Күннээҕи түбүк бүтэн биэрбэт эбит. Сүрэҕэлдьээбэккэ туруоруммут соруктаргын толоро сатаа. Охчут, эбии дохуоттанар туһунан сонун санаалар киириэхтэрэ. Дьиэҕэ баар ил-эйэ эйгэтэ күннээҕи түбүктэри чэпчэкитик толорорго, һынньанарга кыах биэриэ. Чубуку, уустук соҕус күн, сорох былааннаргын уларытыарга күһэллиэҥ. Кимтэн да өйөбүлү күүтүмэ, саҥаны ылсыбакка, күннээҕи үлэннэн дьарыктан. Күрүлгэн, эн ситиһиилэргин бэлиэтии көрүөхтэрэ, бииргэ үлэлэһэр туһунан этии киириэн сөп. Былааннаммыт айан табыллыыһы. Балыктар, көхтөөх күн, кыраттан айманыма, буола турары чугастык ылыныма, дьылабый көрсүһүүлэри бу күн анаама. Ити курдук гороскобунан сититэҥҥит бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Дьэ, миигин эрэнэр киһигиттэн кэлэйэххин сөп диэбиттэр. Онон онну кэлэйбэтэрбин эрэ ханнык диэн киһи үтүөтүн эрэ бу илдьиттэртэн киһи бэйэтигэр ылыан наада, онуттан бэйэҕин күннээҕи былааҥҥын сөпкө чочуйан биэрдэххинэ, туох да бу манна улуустарга кэпсэнэр мөкү быһыы хаһан да буолбат. Биһиги биэрэбитин көрөн чэйдии олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэн тураммыт салгыы Эрбээхэптэн рецептаах сюжет көрөн ааһыахха. Күндү көрөөччүлэр, дорооболорун. Бүгүн биһиги эриллибит курс этиттэн бүлүү дастыхпыт. Онно биһиги наада эриллибит курс этэ, киинэ аҥара, сымыыт, буспут, күөт без штука, сыр, кытаанах твердый сыр, овсяные хлопья, паприка уонна ким ханнык приправа сөбүлүүрүнэн уонна пергаментная бумага. Фаршпытын тустуубут. Приправа кутабыт. Уонна овсяные хлопья. Эбэбит. Овсяные хлопьяны панировочные сухари эбии сөп. Буду буккуйдубут. Сырбытын тюркалыыбыт. Баннык буолла. Сыбыттарбытын хахтыыбыт. Фаршпытын буду тиритэбит. Уонна сымыт урабыт. Сымыт урабыт. Алгүрдүгэр сыр. Урдубут уонна ынтыгабытын эрийэбит. Ону көннөрөбүт, олус-ханнан. Оны түгэн паприка, кыһыл паприканы тамалатабыт. Оны кумаабыт эриэн кибибит. Оны кытылары туттар тамеребит улдук эриэн. Буот маннык буолла. Үс халбаһын оҥордубут. Хабырда хабаччы угутабыт. Түгэҕин сабар гына. Уппут орто күүстээх. Албаһыларбытын убаттыыбыт. Онно хаппахтааммыт туруорабыт бу стол уонча мүнүүтэ. Биир түөрэ китэн биэрэбит уонча мүнүүтэ ааспыта кэннэ. Өссө уонча мүнүүтэ турарабыт. Хүүрбэ мүнүүтэ буһардыбыт. Ордооххо. Маннык мунадаста. Бүлүүдэбит буоһан таҕыста. Мына бырааһынньык остуолун киэргэтэр паһып. Уонна минньигэстик сиибит. Наһаа үчүгэйдэр, бээхэпкэ махтанабыт улах. Чахчы көрөн баран мала аччыктаабыт эбиппин диэн өйдөөтүм. Олус судургу, ити курдук эһиги РСВ туһанаҥҥыт күннээҕи остуолгутун киэргэтиэххитин сөп. Бүгүн аҥардас бэчээт күннэрэ буолбакка, общественное радио күн эмиэ бэлиэтэнэбит. Маныахаттан биһи корреспондеммыт Аскалон Семенов, биһиги коллегаларбыт Тэтим Саха радиотын үлэтин хамнаһын туһунан сиһилии билистэ. Күн тахсыаҕа күүс утаҕа, көбүөр күөҕүнэн чэлгийиэҕэ, онтон тиллиэҕэ олох тыына, орто дойдум эгэлгэтэ, умай сырдаа сарыал уота, умай күнү күлүмнэтэн. Үтүө күнүнэн Сахам сирэ бүгүн микрофоҥҥа үлэлии кэлдим мин редактор Эрэл Эрэлик. Маннык курдук бэрт сэргэх куолаһынан биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут Иван Тарасов бүтүн Саха сирин олохтоохторун 107 сылы биир долгуҥҥа баар Тэтим араадьыйаннан күннэтэ сэргэхситэр. Уопсастыбаннай араадьыйа күнүнэн сиэттэрэн биһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын иһинэн үлэлиир Тэтим араадьыйаҕа ыалдьыттаатыбыт. Бу биһи киирэн олоробут билигин араадьыйа икки студиятыгар. Бу студияттан хасса да сэттэ чаастан эрдэһиттэр үлэлэрин саҕалыыллар. Хасса да сэттэ чаастан. Онтон сэттэ чаастан араадьыйа быһа бииргэ тахсар дьоннор дьиэлэриттэн хасса да хоро-хорохтор биэс аҥаа чаастан айаннарын саҕалыыллар ол үлэлэрэ биэс аҥаар хасса да биэс аҥаатта саҕаланар диэхэйин масына хомуйутуттан манна кэлэннэр ровно сэттэ чааска быһа пиргэ холбоноллор. Республика уон сэттэ чаас устата тахха туруобут билигин. Онтон киин куоракка сүбэ төрт чаас олото быстал оҕус биир суукка. Ол аата үлэ түүннэри күнүстэри бара турар. Иван бэйэтэ манна эрэдээктэринэн үлэлиир. Хас биирдии эрэдээктэр бэйэтэ туспа биэриилээх буолуохтаах диэн санаатын үллэстэр. Онтон кинини саха дьоно үксэ тыыннаах дорҕоон биэрии ыытааччытынан билэр. Сайа биһиги 200 биэриини оҥорбуппут. 200 биэрии, онтон буоллаҕына 160-чата видеолаах синтез диэххэ. Ол аата быһа эпииргэ ырыаһыт музыканнары кытта хас эрэ ахсын киэһэ сэттэ чаастан биир чаас устата таххан ырыатын ыллыыр уонна оттон ыытааччылары кытта кэпсэтэр. Өскөтүн истээччилэр араадьыйа долгуннарын нөҥүө биир эрэ куолаһы истэр эбит буоллахтарына, эфир тахсарын туһугар манна сыалай улахан хамаанда үлэлиир эбит. Онтон дьиҥинэн арахсаллар хэп редактор диэн туһунан ыытааччы диэн, ведущий диэн атын, диджей диэн олох атын, диктор диэн атын. Оннар буккуйаллар хэп. Былыр-былыр академическай радиоҕа то биһи радиобут дириҥ историялаах радио буолар. Быйыл биһиги тоҕуон сыллаах юбилейбит буолар. Ону улаана урук бастаан редактордар хаҥарбаттар эбит. Кинилэр буоллаҕына суруйаллар, диктордар тугу хаҥарыахтаахтар. Ону сүрдээх элбэх хамыһыйаны ааһан баран, сүрүн редактор илии баттаабытын кэнниттэн диктордар ону ааҕаллар эбит. Онтон аҕа уон сыллар ортолоруттан редактордар саҥарар буолбуттар. Ол аата суруйбуттарын, дьоҥҥо тугу тиэрдиэхтэрин баҕаралларын ону хаҥарар буолбуттар эбит. Онтон сыыйа аайы тоҕуонус сыллар бүтүүлэригэр икки тыһыынча сыллартан ыытааччылар ону диджейдэр диэн кэлэллэр. Диджейдэри биһиги киэһэ истиэхпитин сөп. Ол эбэтэр алта кэнниттэн музыкальный канал диэн үлэлиир. Ити диктор буотах, редактор буолбатах ити диджей. Тэтим араадьыйа күнтэн күн тиһигин быспакка Сахабыт сирин бары улуустарын хабан таһаарыылаахтык үлэлии турар. Тоҕуһунтан тахса сыл устатын тухары тапталлаах араадьыйабыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ саха култууратын, суруналыыстыкатын үйэтитиигэ сүҥкэн оруоллаах. Бүгүҥҥү уопсастыбаннай араадьыйа күнүнэн күндү коллегаларбытын истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Ити курдук биһи компаниябыт Тэтим Саха араадьыйатын күннэтэ Дьокуускай куоракка FM 107 биир долгуҥҥа истиҥ диэн ыҥырабыт. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги биирдиилээхтэрбитин эмиэ эҕэрдэлиибит. Общественнай радио күнэ бүгүн эмиэ биир суолталаах күнэ буолар буллаа дии. Оннук оттон хайа баҕар хонону сойуппакка тиэрдэр радио диэн этээччилэр. Хайа даҕаны средствотаар оннуттан радио үлэлии коллегаларбыт ити курдук күнүстэри түүннэри эһиэхэ анаан түбүгүрэллэр. Онтон билигин биһиги саха сатаабата суох диэн таһаарыыбытын сиһилии сиэхпитин баарабыт коллегабыт Софья Нуома быһа связка тахсар. Соня үтүө сарсыарданнан, бэчээт күнүнэн уонна эргэ хаҥа дьылынан. Бартын элбэх. Бартын эрэтэн Үтүө кэбистэ. күннэн Михаил Айта, үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох таһаарыы кыра оҕолоох ийэлэргэ, эйэҕэс эбээлэргэ ананар. Бу хасырда мин Анна Иванова ыалдьытыы кэлэн турабын. Биһиги бу курдук оҕо уйатын, сыттыктарын, тигии кистэлэҥнэрин туһунан бу сырда сырдатыахпыт. Аҕыйах мүнтэннэн аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. София дьэ иһитиннэриҥ иһин махтал ити курдук саха сатаабата суох диэн биэриини сотору кэминэн биһи ханаабытыгар көрөөрүҥ оннуттан дьэ наһаа үчүгэй ити уу кыһыл оҕолорго анаммыт биһиктэри дьэ Эдэр биһиги ийэлэргэ онно оттон кыра оҕолоох дьоҥҥо олус туһалаах иһитиннэрии уонна Софья Нумованы кытта бииргэ буолуҥ, саха сатаабата суох диэн биэриини болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин дьэ таҥха таҥхалаа диэн эдэр кэммит буолар курдук дьэ үгүһү арааһы бартын дьэ таҥхаланар кэммит иникини тымтыктанан көрөр кэм күннэрбит үүннүлэр тохсунньу уон ахсыс күнүн түүнүгэр диэри бу таҥхалыахха сөп маныахаттан дьэ ханнык ньыманан тугу сөпкө оҥоробутуй тугу сыыһа Барта оҥоробутуй правилалаах булуктаахтылаҕа дьэ ыллыҥ даҕаны бу үттү үлүбээйи оҥорон кэбиспэккин аха бартын көрөҥҥүт сиһилии билсиэҥ билсиэххитин сөп кэлэр сюжекка хайдах гынан сөпкө таҥхаланыахха сөбүн туһунан Дьулус Иванов сиһилии билиһиннэриэ. Таҥха кэмэ тохсунньу сэттис күнүттэн Ороһуоспаттан уон тохсус күнүгэр Кэрэһиэнньэҕэ диэри. Ороһуоспа күн уот оттооччу сүлкүүттэр тахсаллар. Оттон тохсус уон биирис чыһылаларга кэргэттэрэ, оҕолоро, уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ, кыамматтара тахсаллар диэн баар. Таайар ньымалар араас буолар. Түөрэх быраҕыы, хойбон аттыгар таҥха иһиллээһин, сэргэни миинии, сылгылар кэпсэтэллэрэ, кинигэни ааҕыы, онтон да атын араас элбэх билгэлээһин баар. Онтон бүгүн мин күлүгү көрүүнү уонна остуол оонньуутун көрдөрүөм. Бүтүн быһаарыаҕыҥ даҕаны. Ол гынан Ыраас кумааханнан баҕаһынааҕын этэҕин, ону кумалаан бараҥҥын билигин күлүгү көрүөхпүт. Этэтэбин кумалыыбын да? Искер искер ханыгын, искер ханыгын уонна кумалаан баран. Дьэ маны ламмыт аны уматабыт. Аныгы олоххо ирдэбиллэр, быраабылалар ким хайдах ылынарынан диэххэ сөп. Доҕоттору кытта мустан остуол оонньуутун оонньуоххутун сөп. Дьэ, былыр былааны бу биһиги өбүгэлэрбит таҥха кэмигэр барыһыйдааһын эрэ буолбакка оонньуулары остуол араас оонньууларын кытта оонньуулар эбит. Ол курдук бу наһаа үчүгэй оҕустары хырыһыннарыы диэн оонньуу баар. Онно бу оонньууга буолла хаста буолан оонньуохха сөп. Холобур, хэттэ да буолуохха сөп, уонча кый да буолуохха сөп. Ону холобур буолла бу оҕустары сүүрдүүгэ дьэ бу маннык бу били туохтаах бэлиэлээх кубик бар, ону быраҕабын дьэ холобур бастакы киһи быраҕар. Аха. Ол бу түөрт түстэ. Ол аата мин оҕуспун түөртэ сүүрдэбин. Бурдук дьэ баран иһэр. Түөрт буолла. Аха. Онтон бүтэһигэр хотон тахсар уонна ол манньатын була кини ырыа ыллыыр, хоһоон ааҕар, эбэтэр остуоруйа кэпсиир, эбэтэр кэпсээн кэпсиир, чэ оннук. Кыайбыт киһи. Кыайбыт киһи. Аха. Бирииһэ ол. Былыр оннук буолла дьэ холобур. Кинигэ ааҕыыта. Кинигэни ааҕарга чүмэчини уматыллар. Ордук кэпсээннээҕинэн-ипсээннээҕинэн боппуруоска таба эппиэттииллэринэн Амма Чыгыйына Сааскы кэм, Николай Якутскай Төлкө, Далан Дьылҕам миэнэ уонна да атыттар халыҥ арамаан кинигэлэрин ааттыахха сөп. Боппуруоһу ыйытан баран, хараххытын симэн баран, түбэһиэх сирэйи арыйан түбэһиэх этиини эмискэ ыйаат ааҕаҕыт. Эбэтэр чопчу сирэйин строкатын ыйыахха эмиэ сөп. Таҥхалыыр кэмҥэ көмүс киэргэли, чаһыны онтон да атын малы устаргыт наада. Сиэпкититтэн бөҕү-саҕы эмиэ. Күлүк көрүү араастаах. Холобур, кумааҕыны, хаһыаты, тэтэрээт лииһин инникибин эт дии-дии төгүрүк быһыылаах гына бүк-бах тутан баран, эт эттиир хаптаһын үрдүгэр сытыары уматаллар. Эбэтэр билиҥҥи кэмҥэ умайбат иһиккэ уматыахха сөп. Кумааҕы умайан бүппүтүн кэннэ, күл мөчөкө ойоҕоһугар чүмэчини сыһыары тутан күлүгүн истиэнэҕэ көрөллөр. Аныгы араас көрүҥнэр эмиэ киллэрэбит. Ону күлүк көрүүтүгэр буллаҕына ити эттигит диэти хаһыат иҥин диэн. Ону буллаҕына хаһыаты даҕаны көрөллөр те былыр кумааҕы күндүтүгэр. Онно буллаҕына главное эн бу илииҥ информацията онно барыахтаах, өйүҥ-санааҥ хорҕото онно түмүллүөхтээх диэн. Сөп. Оннук уонна буллаҕына ити Бу билигиҥҥи үйэҕэ чэ холобурун бурдук дьиэҕэ-уокка маннык балаһыанньаҕа дьиэ кэргэнинээн эбэтэр доҕотторунаан аҕыйах буолан таҥхалыахха сөп. Ону дьон таҥхалыыр даҕаны онно буоллаҕына били хүнньүнэн тэҥ ахсааннаах буолара ордук диэн ааттыыллар. Холобура Ол аата чуотнай диэн. Хөп. Уонна буоллаҕына туох быраабылаларын тутуһуохтааххыный диэн. Дьэ былыр биһи оннооҕор бүлүүһэ сүрдүүтэ диэн бар буолар этэ. Ити күлүгү көрөр этибит биһиги эдэр хаспытыгар хөп. Онно буоллаҕына били төһө кыалларынан бэйэн итэҕэйиэхтээххин уонна хайдар санааҕын түмүөхтээххин диэн этэ. Дьэ уон Барҕаланыы, түстэнии, таҥха хаантан тутулуктаах диэн сахалар өйдүүллэрэ. Таҥха күрүө дьөһөгөй айыы сэттэн ибиилэртэн биирдэстэрэ. Таҥха ааспыт аттаран, былыргыны ырытан, билиҥҥи олоҕу кытта тэҥнии тутан, кэнэҕэски кэлэр кэмнэрэ кэскиллээн көрөр улуҕалаах өйдөөх таҥара диэн саха билиҥҥи чинчийээччилэрэ быһаараллар. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Олус үчүгэйдик дьэ биһиэхэ таҥха туһунан сиһилии билиһиннэрдэ, онон эһиги кини тымтыктанан көрүөххүтүн баара буолахытына бу сүбэлэри хайаан даҕаны туһанаарын диэн көрөөччүбүтүгэр сүбэлиибит. Онон биһиэхэ манна сюжет кэмиэринньик эмиэ дьиттэ кэлэллэр. Ол курдук таҥхалааччыбыт, үтүлүк быраҕааччыбыт диэн суруйаллар. Уонна бүгүн архивка оһоруларынан уонна үгэс буолбутунан сүллүкүттэр оһохоттооччулар 12 сыылаҕа түүн тахсаллар, атыттар 13-14 түүн тахсаллар диэн үгэс быһыытынан биһиэхэ диэн көрөөччүбүт тиэрдэр. Уонна үтүө сытынан Усуйаанаҕа бүгүн биһантан тахса тымныы буолбут ычча диэн биһи көрөөччүбүт эмиэ хононун үллэстэр. Бүлүү куорат ыллык түмсүү чилиэннэрин эргэ хаҥа дьонун аҕаддэлиибин бары үчүгэй баҕарабын Сунтаартан Иза диэн биһи көрөөччүбүт. Бу кыдьыкта сүллүүкүн таххар диэбиккэ дылы сүллүүкүн диэн тылбыт силиһэ мутуга олох ырааҕынан тайаан ыһытар эбит. Киэҥ нэлэмэн Евразия устун бара турар эбит. Дьэ былыр-былыргыттан Шиликун диэн нууччалыы туохтан тылтан үөскээбит диэн эмиэ этэллэр. Ол курдук кытай тылыттан эмиэ үөскээбит буолуон сөп дииллэр. Шуй лунь хуан диэнтэн бу уу луох хаан диэнтэн төрүттэммит диэн быһаараллар эбит. Оннук оттон ити курдук дьэ араастаан бары оттон үгэс быһыытынан тиэрдэллэр. Оттон биһиги дьэ биэрибитигэр ыалдьыттарбытын. Дьэ оттон бу бары билэбит Хара муора биэрэгиттэн Ордоробун эйигин диэн Ольга Иванова кэрэ куолаһынан кыыс амматын хоһуйан Сардааналаах хочотугар ис сүрэҕиттэн ыллыы турара саха дьонугар оттон биллэр, көстөр. Онтон кини сүрэҕин аҥаара күүһүгэр күүс эбэр эрэллээх, холоонноох доҕоро Гилярий Сидоркевич буолар. Кини оттон быйыл 77 сааһын бэлиэтииллэр. Бу туһунан дьэ биһиги сиһилии билсиэхпит. Ол курдук Ольга Иванова Сидоркевич аатынан айар-сайдар киин Амма чэчирэ ансаамбыл уус-уран халайааччыта Анна Матвеева уонна Амма чэчирэ ансаамбыл солистката манныгы нүмердээх орто оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Настя Нестерова бүгүн биһиктэр быһа связка тахсаллар. Үтүө сарданнан саргылаах саҥа дьылынан тиистиҥ аҕарда. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ бу Гилярий Сидоркевич уонна Ольга Иванова Сидоркевич кинилэр бу Аммаҕа баар хуоҕуттан биллэр эһиги тумус туттар дьон буоллаҕа дии. Оннук аха. Үтүө күннэ болохтуун барыгытын саҥа дьылынан эҕэрдэ. Бу тохсунньу 6 күнүгэр биһиги Гилярий Владимир Сидоркевичпыт, биһиги саамай биллиилээх киһибит Ольга Иванова Сидоркевич кэргэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, концертмейстер, музыкант, педагог, методист. Кини бу бу тохсунньу 6 күнүгэр 77 сааһын туолла. Ол курдук биһиги бу 2019 сыллаахха биһиги 75 сааһын ылан турардаахпыт. Кини урукку кэмнэргэ бу ырыанан, үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммакка, кинилэр экология хайысхатыгар эмиэ утумнаахтык үлэлээбит дьоннор буолаллар. Онон буоллаҕына 1993 сылтан 95 сыллаахха кинилэр экологическай экспедиция баран кэлэллэр. Бу Гилярий Владимир Сидорович оҕолору тэҥҥэ үөһэ Амманан усталлар. Үрдээх элбэҕи үөрэтэллэр, чинчийэллэр, гербарий да хомуйаллар, уу аналиһын да ылаллар, кыыллары да үөрэтэллэр. Ол курдук биһиги бу 2019 сыллаахха Лээгигэ баран кэлэбит. Ону халхааммыт. Онон бараммыт клип туһулан кэлэбит, һынньанан да кэлэбит, оҕолор да элбэххэ үөрэнэн кэлэллэр буллахтара дии. Оннук бөҕө буолла. Онтон Аха, онон буллаҕына лээкин мэнэ диэн чуба клиптаахпыт, ити сайын иһин көстөрү буолу, дьоннор көрөллөрү буолу. Ким Семен Капитонов тылларыгар уонна Лэкиэс мелодиятыгар. Это Анна биһи Настя биһиэхэ өссө бу тахсыбыт биричиинэтигэр ырыа кэһиилээх олорор буолуохтаата биһи билэрбитинэн. Ырыа кэһиилээх олорор аха. Ата билигин бу биһиги экологиябыт хайысхатын Сахаяна Васильевна Харитонова халхы сылдьар манна элбэх эмиэ үлэ бара турар, экологическай проектар үлэлииллэр. Биһиги Амма Аммабыт айылҕатын харыстааһыҥҥа холууптарбыт бааллар уонна билин крышка хомуйааһына уонна ти били лааҕырбыт иһин сайын үлэлиир сөп. Онон чүүлэбит утумнаахтык бара турар чэ билин Настяҕа тылла биэриэххэйин эрэ. Мин Нестерова Настябын Амма бастакы нөмердээх орто оскуолатын бэһис Б кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин Амма чүчэрэ сылдьыбытым уже ыраатта. Биһиги сайын Гелярий Владимирович 75 сааһыгар анаан биһиги сайын Лээгин миэнэ диэн ырыаны уһулбуппут. Мин онно хайдах ас астыылларын үөрэммитим, Хайа, наһаа элбэх хайа баар этэ. Онно өссө биир пещера баар этэ. Ол пещера иһигэр арааһынай суруктар бааллар этэ. Биһиги моторканан хатаһалаабыппыт. Наһаа өр. Устубуккут. Оҕус отон кычта бу Гилярий Сергеевич кини экология тиэмэтигэр уонна бу Амма өрүһү харыстааһыҥҥа олус бэйэтин элбэх кылаатын киллэрбит буолуохтаах. Уонна те оҕолор даҕаны билигин ахталларынан кини экологияҕа эмиэ сыһыаннаах бу оҕолору дьарыктыыр эбитти. Онуттан түмүккэ Настябыт ырыатын истиэххэ. Дэрэ истиэххэйин эрэ. Дэрэ. Ольга Иванова ырыатыттан хаар үҥкүүтэ истиэххэйин. Ити курдук бүгүн биһиги Настяҕа уонна Аннаҕа бүгүн хасты биһиги кытары тэҥҥэ биһиги уолбутугар махтанабыт. Олус үчүгэй, бэрт сэргэх, олох уоттуун күөстүүн даҕаны олох хаҥа дьыл настроениетын биһиэхэ тиэрдибиккитигэр эһиэхэ махтал, үлэҕитигэр эһиэхэ ситиһэрэ биһи баҕарабыт. Ырыа аргыстаах бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, биэриибитин түмүктүүбүт. Салгыы Софья Наумова «Саха сатаабата суох» диэн биэриитин сэргээн көрөргүт Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Кубамаҥан, кырысамаҥан хаар, көтө дайа сыыллар. Болосалар, болосаттар, харын күтүнэн сырдылар. Дьокуускайга Сана хаар түһэр. Санаабытын, санныбытын хаар, сылааһынан таарыйа. Сахан сирэ, сахалана, аар саныйаҕа халыҥа. Дьокуускайга намыын хаар түһэр. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Кыһыҥҥы тымныы сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саха телевидениетыгар саха сатаабатаҕа суохтаары бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Саха ыала оҕо иитиитигэр улахан суолта ууран кинини төрүөҕүттэн истиҥник таптаан кыһаллан улаатыннарар. Күн сирин көрөөтүн кытары Кинини сылаас сымнаҕас биһиккэ сытыарар. Онуоха билиҥҥи кэмҥэ оҕону тымныыттан, салгынтан харыстаан бу курдук сыттыктары тигэр буоллулар. Бүгүн бу сарсыарда биһиги ыалдьыттыы кэллибит Анна Ивановаҕа. Кини Саха сиригэр бастакыннан диэххэ сөп. Бу маннык ииһи көҕүлээбит киһи буолар. Үтүө сарсыарданан Анна, дьэ бу эн хаһааҥҥыттан маннык иискэ үктэммиккиний, бэйэҥ туох идэлээх буолаҕыный уонна хас оҕолоох ийэҕиний? Мин Анна Иванова диэммин, Амматтан төрүттээхпин, түт кыстаахпын, кэргэннээхпин. Бэйэм буллаҕына ис үөрэҕим суох, но юридическай үөрэхтээхпин. Бэйэм буллаҕына следовательбын, пенсияҕа барбытым. Ол иһин буллаҕына бу манныгынан дьарыктана сылдьабын, наһаа үчүгэй дьарык дии Истэммитим буллаҕына алтыс сылыгар барда. Бу декабрьга страницабыт бэс сылын туолбута, юбилейнай даталаах этибит. Манныгынан дьарыктанар уопсайынан наһаа благодарный үлэ дьаһанныыбын киһи бөҕөтө баһыыбалыыр урукку үлэҕэр тэлнэтэххинэ наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит ыйытыылаах буоллаххытына WhatsApp нөмербитигэр суруйуҥ уонна кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Анна дьэ бу туох анаттан дьамандык сыттыктары оҕо уйатын тигэр буолбуккунуй? Бес сыллааҕыта үһүс кыыһым төрүүрүгэр буллаҕына Сандаара төрүүрүгэр буллаҕына кокон гнездышко диэни интернетка көрбүтүм хөп потому что буллаҕына ол иннинээҥи оҕолорго буллаҕына кыратык эрэйдэнэ түспүтүм били улахан дьиэҕэ оҕо аһаҕа төрөөбүт оҕо тоҥор киэн сиргэ аан дойдуга кэлэн баран кини улахан ороҥҥо ылан ууран бистэхтэринэ кини маннык нуччалыы эттэххинэ защитата суох буолар үһү. Ол иһин былааны мин толкуйдаан көрөн бараммын итинник оҕо уйатын тигэбин диэн толкуйдаабытым. Нучча сиригэр уже кыратык баар этэ аҕыйах страница сөп. Ону хакаастыырбар былааны наһаа ыраахтан кэлэр почтаны кэтэһиэххэ наада уже мин роддомтан таххан баран сылдьар булаам дии. Ол иһин былаана токуйду түһэн бараммын, ткань атылаһан бараммын тигиэм ду диэбитим. Аны былаана ткань маҕаһыынын хоччу да билбэт этим ол куоракка. Аны мамам туга баар этэ, бээһэ баар этэ. Былыргы хаһындукка хранить гыныһыппыт бэс баар этэ. Чөй бай буппатаха хэбиккилээх, аны кружевалаан хайаан хандарушка тикпитим бастакы куоканы. Аны кыратык тутта түһэн бараммын биир ыйы курдук туттан баран токуйдаатаҕым дии. Бачча үчүгэй тэрилгэ дьиэни биир гына оччолорго үс хостоох дьиэ олоро сылдьыбыппытын ол хостон хоско били диваҥҥа уураҕын ороҥҥо уураҕын көһөрө сылдьаҥҥын били утутар буолан дии ол иһин тукуна бачча үчүгэй тэрили хайдах бэйэм эрэ тутта сылдьыахпыный диэммин хакаска тигэбин диэн буолла. Ону кэргэним поддержкалаабыта ткань хакастаан бараммын тикпитим. Бастакы хакастартан Ыарахан оҕустук баралар. Дьон билбэт этэ хаха ириэр. Оҕо уйата диэн тугуй дииллэр этэ. Ону быһааран биэрэммин, страница арыйаммын уже тигэр этим. Ону бастакы хакастар в основном медцентрга этэ. Итэҕэс оҕолорго хакастыыллар этэ, били маамата хоҕотох онно били эмтэнэ хаалаллар ситээрилэр, онно ол били хакастыыллар этэ, онно заказтар в основном онно дьэритим хөп. Сөп, аннан тобу билигин материаллара тугуй? Оҕо этигэр ханнык материал ордук үчүгэй диэн Оҕо этигэр материала буллаана сатин, саржа диэн ааттанар хөп нуччалыы. Кини буллаана хымнаҕас, хууллаҕына, хуулуннаҕына буллаана дьүһүнэ хүппэт. Хөп, хаста да хуйтарыахха хөп, потому что буллаана эһээхэй оҕо туга стирката элбэх буолар. Ол иһин буллаҕына мин буллаана омук заграничный бу сатины туттабын хөп. Манна барыаххара. Бу манна бу кокон гнездышко диэн, например, маннык буолар. Бу стандартный размера. То есть бу уже үчүгэй ыйааһыннаах төрөөн таххыбыт оҕо аналлаах тоҕус ыйдарыгар дылы манна хытыан хөп. Бу булааны хыттыга аны маннык туспа матрасиктаах буолар хөп. Бу маннык коконнаах оҕо, например, хайыр Кылааска утуйар. Ойоҕоһуттан халгын үрбэт, хөп, онно улахан дьиэлээхтэргэ наһаа үчүгэй бу. Онон маннык даже ороҥҥо буолбакка эрэ диваҥҥа быраҕаллар. Хоро-хорохтор икки ситээстээх дьиэлэр дьиэлэрдээх дьоннор муостаҕа кытта уураллар. Потому что оҕо били каждый раз хайаабаттар. Пеленка интелги хатаабаттар. Бэйэтэ уйалаах буолар. Мин былаана, например, вообще роддомга дьэ киирбитим. Потому что били оҕо таҕыста даҕаны кини үөрэнэхтээх маама ыһыта, бэйэтин ыһыта манна хаалан хаалар. Ол иһин комфортнай буолар киниэхэ утуйарга. Сөп. Бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, холобур, маннык уйа хыаната төһө буолар дииллэр. Хыаната буллаана 2008 мөһөөх буолар хөп. Но биһи буллаҕына урук-уруккаттан үллүүр буламмыт социальный скидкалаахпыт многодетнайдарга, онно игирэлэргэ, онно иккистээн атылаһар буоллахтарына эмиэ 10 бырыһыан оҕоробут. Онтон бу туох диэн ыйыталлар? Аха, бу материала тугуй диэн иститүгүл ыйыталлар. Аха, гипоаллергенный ду. Материала хлопок. Сүз бырыһыннаах хлопок болар, сатин. Сатин буллаана сүстэ даже хуйдахана, кини буллаана производитель этеринен буллаана до тысячи раз стирка кини дьүһүнэ хүппэт. Кини катышкаламмат. Кини хас улуннаана өссө хымнаҕас буолан иһэр. Онтон иһигэр тугуй бу? Иһигэр булаана халафайбер. Халафайбер. Он дышит, человек гипоаллергенный, били синтетическай туох була ди. Натуральный булаана оҕо туох хоос, аллергичный хоос болар, ол иһин именно синтетическай наполнитель шарик курдук халафайбер болар. Деп аннан тон бу размердарын барытын тең кынан тигеҕин дуу, эбэтэр оҕо улаханыттан, кыратыттан тутуктаах дуу? Размера бу тутан турарым, например, стандартный ди. Онтон буллаана бу стандартный ноль ыйдарыттан где-то тоҕус ыйдарыр дыл бу маннык өссө өһүллэр кини. Өһүллэххинэ кини улаатан биэрэр. То есть буллаана мин кыыһым биирин ааһыгар дыл утуйбута бу маннык кокоҥҥа. Маннык өһүлэбит бу. Кини кэҥээн биэрэр бу. Аха. Тэнчи барар хөп. Бу мантан ураты буллаҕына ыйааһынын итэҕэс төрөөбүт оҕолорго эмиэ тигэһэддьибитим. Туохтарга перинатальный центр ровно туохтара ноябрьга юбилейдара буолбута. День недоношенных детей. Онно подарок оҕороммут благотворительность курдук коконнары тикпитим. Маннык бычыкайык 500 граммнаах оҕолорго аналлаах кокон хөп. Ковеска сытар оҕолорго аналлаах коконнары. Мантан таһынан былааны өссө улаханы эмиэ тигэбин. Макси диэн бар. Мантан улахан биирдэригэр дылы утуйар. Онно еврококон бу маннык биир өттө бу, например, бу стандартный кокон аһыллар диманан. Онтон булаана еврококон булаана полностью хабылаах болар. Сөп. Аннан онтон холобур бу маннык оҕо уйатын, таҥаһын тигэр иһин биир бэйэтэ кэрэлээх, ону холобур туох эмит маннык сиэри-туому иһин тутуһаҕын дуо? Сиэри-туому дии. Сиэри-туому буллаана дьоннор хахалар мамалар наһаа тутуһаллар хөп. В основном булаана ти бес сыл тиген бараммын уже вывод оҕоһуннум бэбэр суевериялаахтар хахалар хөп. Аны били хакастыллар, онно ыйыталлар. Мин өссө төрүүлүкпүн дииллэр, ону мин иһиэхэ уурабын дуу дииллэр. Биһи оннук уурабыт аха. Хакастыыр маама төлүүр, онтукалара буллаана Роддомтан тахыахтарыгар дылы биһиэхэ манна на хранение ыһытар. Онтон паапалара кэлэн ылаллар уже төрөөбүттэрин кэннэ. Онто холобур бу билигин бу маннык таҥаһы тигэргэ туох диэн баар дуо? Мода диэбит курдук. Ханнык өҥ ордук билигин барарый? Мода буллаана итинник туохха баар. Нейтральный дьүһүн билигин в тренде диэххэ. Нейтральный диэн булаана бу, например, көрдөххүнэ и кыыс буолбатах, и уол буолбатах ти. Ол аата ыллаана растительнай дьүһүн, природный оттеноктар, бэмбилаах, листочектардаах, бытахай ойуулаах, однотоннай, лен игин мода буолбут. А так, конечно, араараллар. Розовай, голубой. Розовай. Бу, например, көрөхөрө бу сатин ди. Бу кини уллаана производитель бэйэтэ компаньон диэн оҕорор бу. Таҥаһа дьүһүнэ барта биир, онно ойуута бэйэтэ бэйэтигэр хөп түбэһэр буолар. Аны маннык талларабын мин. WhatsApp-ка хуруйаллар, Instagram-га хуруйаллар, телефонунан кэстэбит, онно дьэ талабыт бу маннык дьүһүнүн хөп түбэһэр гына. Например, бу маннык ылабыт, онно бу хөп түбэһэр гына кырдык сиэрэйдээх ти бу. Ну, оннук бу хөп түбэһиэн сөп. Или бу маннык уол киэнэ ди. Уол киэнин ылабыт. Онно маннык ууран биэрэбит. Кини били бэйэтэ бэйэтигэр Дьүөрэлэһэр. Аха, бассыһыктаах. Дьүөрэлэһэн биэрэрди. Онтон игирэлэргэ тигээччигин дуонна? Игирэлэргэ тигээччибит аха. Туох королевскай двойня диэн хачы хакастар кэлээччилэр кыыстаах уол Онно уллаана тигэргэ хачуй буолар. Били сразу конкретно кыыс онно уол буолбатах иккиэннэригэр тигээн. Наһаа үчүгэй буолааччы улахан комплектары. Кыыс киэнэ обычно розовай буолар, кружевалаах, уол киэнэ уллаана уже маннык халлаан күөх буолар. Но онтон ураты уллаана ол однополой буоллахтарына, уолаттар буоллахтарына олох тэбистэн каначчылар дьүһүннэрин. Бу, например, Бу манна бу тураллар дьи бу. Маннык тэбистэн кына биир дьүһүннээҕи хакаастааччылар. Холор бу маны ханна туттуохтарын хөбүй? Бу манныгы диэ. Бу буллаана универсальный матрасик диэн. Аны буллаана коляскаҕа туттуохха сөп. Ол оппоско. Бу, например, манна ууран көрүөххэ. Бу. Кини буллаана универсальный размердаах. Манна бу выемкалаах болор. Эмиэ хлопок, премиум хлопогынан тигебин, онно бу туга наполнителя эмиэ халафайбер. Кини манна хөп түбэһэр. Потому что улаана тоҕо манныкка тиийбитим диэ эмиэ Сандарушка хаас кини күһүҥҥү буолан хаас күлэдии тахарбытыгар буллаана коляскабыт кытаанах бай этэ. Хотя омук коляската этэ. Ону бу туга дунуота кытаанах бай дии бу. Ол иһин ону хомнатаммыт бу манныгы айаммын тикпитим 5 сыллааҕыта. Ону эмиэ Токуйдаан бараммын, сразу таһаарбаппын, атыыга бэйэбит били тутта, туттан көрөбүт бастаан. Төһө үчүгэй эбитий, төһө баттыгар бассар эбитий диэн туттан көрөн баран дьэ атыыга таһаарбытым. Маннык. Олоппоско бассар, онно кыһын автокреслоҕа бассар. Тымныы кириэһилэҕэ саха сиригэр гараж төһө да сылаас буолбутун иһин массыына кириэһилэтэ хөрүн буолар. Онно дьиэттэн сылааһы таһаардыбыт, тэлгээтибит, оҕобут Кылаас болор. Кылаас олорор. Наһаа үчүгэйдии. Онон холобур эн бу иискинэн көрдөххүнэ ааспыт сылга ордук кыыс оҕо төрөөтө дуу, уол оҕо дуу? Элбэх. Испинэн көрдөххүнэ кыыс элбэх. Оттон баар статистика кыратык атын буолуо. Мин көрдөхпүнэ кыыс элбэх курдук. Потому что розовай элбэх этэ. Ордук кыска сакастаатылар дии. Ордук кыска сакастаатылар. Онон өссө тугу тигэр былааннааххыный? Бу наһаа үчүгэй бу холобур маннык олоппоско уурар тикпиккин өссө туох саҥаны киллэрэр былааннааххыный? Биһи хаҕаны хылаҥаара буола-буола киллэрэбит сөп. Ити коконтон основнойум ити кокон буолар хөп. Онно ити матрас наһаа атлаһаллар, потому что билигин наҕас индиэн хөп. Бу маннык манныгы биир ый буолла чэ бу айбытым. Хаҕа дьылар иннигэр маннык валлиги тигэн көрүөххэ диэн буолбута. Потому что бэйэм кыспар оронугар эмиэ наада курдук этэ. Бу буллаана эһээхэйдэриттэн почти чэ төт ыйдарыттан им было что было безопасно хөп билкини ухан им бай бээтигэр тарды диэн эмиэ киһи хайыр төт ыйдарыттан где-то он састырар но беременайдар эмиэ туттуохтарын хөп кини бу кэтит улахан бай ону бортик курдук бу оҕо атаҕын били кылпатын диэн арыы улааппыт оҕо үчүгэй кини куһаҕытан утуйарга. Обнимашка диэн аттанар. Улаатар дылы маны илдьэ туйуон хөпте холобур. Да. Он сааһыгар индылы туттуон хөппө. Потому что кини били 2 метрелэх уһуна. Сеп, онтон бу маннык сыттыгы бу биһиги көрөөччүлэрбит биир эмит ийэ тиктиэн баҕарара буолуона туох сүбэни биэриэҥ этэй? Холобур, хас устуука сыттыгы орон кытыытыгар ууруохха сөбүй, төһө элбэх материал барарый, төһө элбэх халафайбары угарбыт нааданый? Так, бу, например, стандартный төкүнүк орон хөп. Бары мамочкалар олох маннык оронулар буолбуттар. Бу орон киирбитэ где-то үс сыл иин буолла буолла хөп. Бары олох манныгы ылаллар. Кини улаатар иин ол иһин. Бу маннык круглай буолан турар тугар аҕыс штука киирэр хөп. Размера ыллаҕына 30-31 буолар. То есть биһи кырыйарбытыгар 34 сантиметр кырыйабыт, онно халафайбер уктахана били кини кыччыыр. Халафайбера где-то 2 кило курдук болар, желательно олох плотно набивать, потому что били суйдаххытына, хаятаххытына кини баран халын хөп. Аны буллаана ленточкатын. Ленточкатын буллаана кытаанах гынар ордук. Бу мин, например, репсовый лентаны туттамын хөп, либо бәтин же тугунан сатинынан креммын лента тигээччибин хөп. Бу атласнайдаар тух кытаанах хоос кини. Аха, онно бу кытытын обжигайдыыт, оччоно били маннык туга хаба хуллуот. Например, бу манна круглайга аҕыс штука, онтон стандартнай ороҥҥо буллаҕына 12 штука болар. Бу хаамый тигэргэ простой. Бу таһынан, конечно, заборчик та диэн бар, плоскай былыргылыы били туга эмиэ тигээччибин. Былыргылыы поролон истээх кытаанах бортигы арый улааппыт оҕо хакастыллар Кэтит оҕоһу. Ону материалын эмиэ бу курдук быһан баран өтүктээн бараннар сиэбатиктиген кэһиэхтэрин сөптүө. Ютубка бар, ким машинкаҕа истинэр машинкаҕа туох сыһыаннаах буоллаҕына ютубка киирэн көрүөхтэрин сөп. Тигэргэ той простой. Киһи бэйэтэ оҕо бэйэтин оҕотугар тигэр тигэрэ наһаа үчүгэй Для себя, для малыша буолар. Бу көрөөччүбүт эссе ыйытар, иһитэри истибэккэ хаалбыт, оны размерин өссө төгүл хатылыаххыт дуо дииллэр. А, размерин дии. Кини тигиллибит бу бүппүт тугар 30-31 курдук буолар хө. Потом тоҕо примерный курдук этэбинин дии, потому что бу кини наполнителлаах. Онтон кырыйаргытыгар 34 тен кырыйаҕыт кыргыттар. 34, 34 кини квадрат буолар хө. Онно холбоон бараҥҥыт желательно буллаҕына иһигэр синтепон ду, тинцулейтин баар өссө наполнитель листовой надо прошивать. Тоҕо диэн буллаана халафайбер били плотно кини иһитчэ сыстар гына. Хас метр материаллары холобур аҕыс сыттыгы тигэллэригэр? Аҕыс бу маннык круглайга полтора метр курдук буолар. Ону кинилэр расчеттуулар. Били ткань, заграничная ткань кини буллаана кэтитэ 160 болар. Уһунун уже бээлэрэ расчеттан таһараллар. 2 метр курдук барар. Материал. Ага, материал 2 метр курдук барар. Опсая на весь барар хөп. Онтон барастыынаҕа, барастыына, например, бу тигиллэн турар ди. Барастыына эмиэ киһи обычный саха дьахтара уруккаттан туох тиллэр батта иис тиллэр ди любой чүөчэ Тиген хөп. Манныгы свободно бэйэтэ тиген хөп. Эмиэ ютубка рихинкэлээх тыкыныахха хөп, рихинкэтэ хоох но лучше с резинкой. Потому что булана били таххыбат кини. Каждый раз били маннык подправляйдаабат гына хөп. Аннан тон энтүрттэргэр маннык истэнньэҥнэр, уус дьон бар ду? Уус дьоннор истэннэн де. Эбээм, мамам өттүнэн эбээм Мария Александровна Хахарова Амматтан төрүттээх. Кини Хэрий бириэмэтигэр солдаттарга форма тигэрэтэ. Онтон ол кэнниттэн мирнэй бириэмэҕэ саарба бэргэһэ, унту, хахалыы, шуба иҥин тигэллэр. Аммаҕа биллэр истэнээччитэ. Ол иһин мин анал үөрэҕим суох, оннук истэнэр, ону хадда эрэ бэйэтэ таххар. Истэниэххин баҕараҕын? Мамам эмиэ тигэр этэ. Мамам буллаҕына олох бортовкалаах костюм иин тигэр этэ. Клёш, ыстаан, эдьиийбэр иин. Оччолорго били таҥас аҕыйах буолла дии маҕаһыыҥҥа. Ол иһин мама эмиэ истэнэр этэ. Эдьиийим эмиэ баайар иин. Мамам булаана брас. Акушер. Акушер-гинеколог перинтальныйга эдьиийим эмиэ буллаана перинтальныйга брас. Ол иһин буллаана хата эрэ маннык эһээхэй оҕо уруккаттан сыһыаннаах буоламмын бу маннык дьарыгы була сылдьабын. Үчүгэй баҕайы. Аха, үчүгэй баҕайы дьарык, аха. Благодарна үчүгэй баҕайы үлэ. Эб аннан тонен бэйэҥ түөт оҕолоох ийэ буолаҕын, ону бу хайдах быыс булаҕыный? Онтон үөрэнээччи үөрэнэр, десакка сылдьаллар, кыра кыыс буллаҕына, кыра кыыска быча быыс буолуохпуна хайыыбын. Онтак кэргэним көмөлөһөр. Кэргэним кэллэҕинэ в основном истинэн күнүһүн кырыйабын. Киэһэ буллаҕына папабыт кэллэҕинэ уже массыынкаҕа олоробун аха. Бу эссе көрөөччүлэрбит ыыталлар Инстаграмҥа ханнык адрестааххытый дииллэр уонна дьиэҕэ холобур маны тиэрдэн биэриэхтэрин сөп дуо диэн ыйыталлар. Аха, Бэбинес ЕКТ диэн биһи үлээппит ыраатта доставкалаахпыт. Самовывоз эмиэ баар. Самовывозка биһи обычно уон быраһыанын түһэрэбит, бэйэлэрэ кэлэн ылаллар. Потому что биһи ыраах дыскаҕа олорор буоламмыт, ону ханатын түһэрэбит, ол иһин бэйэлэрэ массыыналаах дьон бэйэтэ кэлэн ылар. А так доставкалаахпыт по центру. Хранение у нас тоже есть, и у многодетных тоже скидкалаахпыт. Чэпчэтиилэр бааллар. Чэпчэтиилэр бааллар, аха. Сөп, аны иллэҥ кэмигэр өссө тугу гынар диэн бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Иллэҥ кэмэрдэ, оо, иллэҥ кэмэрдэ чааһына дьиэ олорор киһи үлэтэ элбэх буолла. Дьэ, хаар күрдьээһинэ кыһын арый туох оҕус. Хынньалан хоҕус хаас буллааны дьэ апрельта хаҕалаан оҕуруот. Оҕурсу олордобут, помидор олордобут, хэбиккибит наһаа элбэх. Куурусса тутабыт. Онну маны маһанан дьарыктанабыт кэргэминэн. Ол иһин били хаҕа учаастакка, пустой учаастакка кэлбит буоламмыт дьарыкпыт элбэх. Ону эссе ыйыталлар бу көрөөччүлэр бу халафайбер биэтэстээх буолар дуо дииллэр. Халафайберга бу халафайбер бэйэтэ бу сылдьар бу түстэ. Көрө. Манна арыйан көрүөххэ эрэ. Халафайбер диэн бу сылдьар бу. Кини пушистай бу. Аны буллаана ити бортик тигэргэ бу манна иһигэр листовой диэн угуохха наада. Бастаан. То есть когда тигэ олороммут, холбуу олороммут биир өттүгэр синтепон уган баран бу манан ханан баар эбити бэйэм да булбаппын. Бу бу хайаҕас хаалларабыт һэ. Ол хайаҕаһынан уже халафайберын уган бараммыт вручную потайной шовунан тигэбит һэ. Сиигэ таһынан хуох булар гына. Мин, например, оннук хөбүлүүбүн. Сиигэ көстүбэт гына. Били машинканан тиктаххана грубо хоҕустук көстөр. Онно бу халафайбер үчүгэй диэн хуулуннаҕына туох да буолбат Туох да буолбат, кини улаханнык кыччаабат, бес им быраһын курдук кини кыччан хөп бастакы стиркаҕа. Онтон уже кини хайаабат, кыччаабат. Аннан бу көрөөччүлэрбит өссө бу маны көрүөхтэрин баҕараллар сеп. Оҕо бу массыына туоһугар да ууруохха сөп. Бу кини улаана да ууруохха сөп. Выемкалаах бес стандартный коляска олоппос ити оҕо стульчига бар дибит да. Элбэх оҕолоохтор обычно меха стульчика надо дииллэр хөп. Ону мин бастаан соһуйар этим, ну тоҕо стульчикка хайыр булахтар. Онтон били бээтин чехола элэйэр ди. Ону уларытарга да үчүгэй. Биирин стиркаҕа бырахтын, ону бу маны ылан олордон биһэллэр. Ону размера төһөнүй диэн ыйыталлар. Размера уллаҕына Хайдах быһыахха өбүй маны? Быһыахха дии. Бээлэри тигэр булахтарына линейканан бу коляскаларын бу манын мээрийдиэхтэрин наада. Бу спинкатын Онно бу тугар дылы, алларааҥҥы ременигэр дылы маны мээрийдиллэр үһү. Онно дьэ бу выемкатын оҥороллор. Бэйэлэрин коляскаларын туһуттан Бэйэлэрин көрөн дии. коляскаларын аһа мээрийдээн. Эбэтэр буллаана бу биһиэнэ, например, олох универсальный туох. Мин маны с первого раза хатан тикпэтээм. Потому что буллаана туох любой коляска хөп түбэһиннэрээрибин хас да колясканы подругаларым коляскалары мээрийдээн хайаан онтон уже дьэ таһаарбытым. Потому что били хорох коляскалар били туохтара атын буолар мантыката. Ну, незначительный, конечно, били туга размера, но хим бир оннук кыратык тухтаах буолар. Олох универсальный размер тигиэхтэрин баҕарар буолта олох мээрийдиэхтэрин наада. Кириһилээн хөп түбэр гына. Размерин үчүгэйдик, чуолкайдык ылан бараннар тигэллэр буоллаҕа дии. Хөп, ону бу булааны били халафайбера бу 4 сантиметр курдук ти. Ону эмиэ расчеттохторун наада припустарын тигеллэригэр. То есть булаана бу кинилэр мээрийдээбит размердарыттан өссө плюс 4 3 сантиметр эбэллэр. Наполнителлигэр били барар булла ди. Ону холобур бу ити төбө өттүтэ буоллаҕына туоҕа арый кыараҕас курдук дии бу мантыката. Ону холобур хайдах бу бартыгар угуохха хөбүй тиэрин курдук. Бу де секрет дere роботна кэлиэххэ манна. Бу, например, кини кырыллыбытынан турар дии. Буорум да Кырыллыбыт барылла. Кустук кара. Бу кырыллыбыт, например, бу дии. Маннык иккини кырыйаҕыт бу. Иккини кырыйан баран бастаан полностью тигиллэр. Эмиэ манна хайаҕаскытын хааллараҕыт. Бу бачча. Биир харыс диэн аттыын сөп. Потому что били илиигит бу наполнительга киирэрин расчеттаангыт аха. Учеттухха надо. Аха, ону расчеттугут. Тиктибит. Бу манна дьэ бу бастаан тугун наметкалыыбыт. Бу уруһуйун. Бу бу сиигин уруһуйун тугунан мелынан уруһуйдаан бараммыт бастаан төбөтүн угаҕыт. Алларааттан төбөтүн уган бараҥҥыт бу манан сииктэнэр. Маны обязательно сиик надо хөп, потому что мунткаат хаама дьиэҕэ бутуга халафайбира. Аны сииктээтибит, онтон дальше көхсүтүн сиик угабыт, халафайбирын эмиэ сииктиибит. Манна продолжение курдук буолар бу. Маннык сииктээн баран дьэ бу аллара өттүн уган бараммыт илиибитинэн эмиэ хам тигэбит бу манан. Сөп, Анна бүхасырда бигини көрсүбүккэр махтанабыт. Өссө даҕаны эйиэхэ кэлэр буолуохпут. Айар үлэҕэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр манан саха сатаабатаҕа суох таһаарыы бүгүҥҥү биэриитин түмүктүүбүт. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.